Kafoo ti kafoo, ali be ɲaadii? Kafoo moolu, ali somandaa be ɲaamiŋ? Ko somandaa n dunta le nuŋ, wo le ye a tara n ka taa saatee kono, sumayaa warata jaŋ, foɲoo warata. Illaahi, n ko ali ye a je le n ka n tiba ɲaamiŋ. Bii n be ɲiŋ video yaayindi la, moolu ye a loŋ ko kiyaa le, niŋ sunoo siita n ka bataa le. Haa, niŋ doolu ye n kooli saatee kono, n buka mobayiloo taa noo de. Haa, feŋ te n sumayaa, nte duŋ sumayaa ka n buloolu le jeeku. N ko ali ye a je le n ka n tiba ɲaamiŋ, doo be n ka n tiba le fo n buka taama noo. Niŋ samtoo fo mu samtandiŋolu ti, niŋ sunoo warata, n ka samta baa doolu dii ka a fo a ye umpu. Wallaahi, wallaahi, niŋ ŋa wo teyi. Kuliyaa, i ka a fo le ko hani, a ka n samba kooma le, a ye n samba ɲaato, a ye n samba kooma, a ye n samba ɲaato, a ye n samba kooma. La ilaha illallah. Niŋ sumayaa siita, kiyaa le di ka paani. Feŋ te n denkuwolu miŋ faŋ ka a duŋ, jeketoo be laa la, kaaloolu be laa la, naafoolu be duŋ na, kuwolu be ke la. Sumayaa, mashallah, bari i ye a loŋ fo feŋ wo feŋ niŋ a la iya loŋ, feŋ wo feŋ niŋ a la waatoo loŋ. N bota summer time le kono, spring time, saayiŋ winter time wolu loŋ. Haa, ɲiŋ le fanaŋ be n niŋ jaari teema. So fo a ye naa, n ka baybaloo loŋ. Alamaa a ye naa kayira kono. Kaatu a be jii kaŋ, a maŋ jii baake de, bari a mese mese maariŋolu le ka naa, bari i ka yooyi le, bari feŋ teŋ foɲoo niŋ sumayaa, a ka sumayaa baake le. A ka sumayaa baake le, saayiŋ wo kay. Mashallah, i ye a loŋ October jaŋ doroŋ winter ka naa le. Ntelu la Finland ka sumayaa baake le. Wala, biriŋ n taata saatee kono, n ko n batu, ŋa video ke short, ŋa Wally Seck la ɲiŋ trackolu ke jee. Trackolu fanaŋ mu karaŋolu ti. Wally la denko doomi Thione Seck Ballago, lay Faramaren, ntelu ye a loŋ mu Faramarenolu le ti. N felentiŋ de. Kiyaa le di in the house. Kafoo ti kafoo, ŋa ali la kumoo moyi le, kafoo moolu busy le keta, ali ye a loŋ na kiyaa le di wo. Kunuŋ ŋa ali la audio faŋo ŋa i siyaa le, m maŋ i bee lamoyi noo. Ŋa doolu siyaa le, ŋa doolu je Lamin Cissé, Sampulo Jammeh Kunda, Recreation Forum, aniŋ a la kafoo moolu. Ɲiŋ ko m be moo bee kiliŋ kiliŋ too kiliŋ na audio si jamfa. Bari ŋa i fanaŋ na kafoo bee tentu, ŋa ali bee jayi ali la dookuu ɲiimaa kaŋ. Ŋa audio doolu je jee le foloo, m maŋ i lamoyi foloo, bari m be duŋ na jee le, ŋa wolu fanaŋ lamoyi. Minnu diyaamuta n na kuwo la jee. Because kunuŋ, ɲiŋ luŋolu bee kono m buloo bisiita le siisa baa. N ko i faŋo ye a loŋ ne i be kafoo ti kafoo jaŋ de, niŋ n dunta faŋo m buka kuu bulandi noo. Feŋ teŋ sumayaa duŋ, niŋ nte fintita banta. Niŋ n naata naŋ ka paani ne. Kuwolu le siyaata. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ, kafoo moolu, ŋa ali la diyaamoo moyi, kafoo ti kafoo, ali la kumoo ɲiiɲaata, a beteyaata. Niŋ ko m be atelu fanaŋ bee kiliŋ kiliŋ too kiliŋ na, atelu miŋ bee diyaamuta jaŋ, audio si jamfa, n lafita short audio le bondi la. N keta niŋ issue niŋ ti, moolu be n call la, moolu be n call la luŋo miŋ na. Tooɲaa, niŋ i ye a je n ko, niŋ executive di moo be n ɲaato, nte be n foɲo la diyaamoo la le. Wo keta kuu baa le ti, ndeysaan, Noto Alliance kono. M be moolu tentu la, m be i jayi la, Gambianolu fanaŋ minnu maŋ ke Noto Alliance ti. Moo jamaa ye n kumandi ka diyaamu n ye, ka n advice, ka a tandi n na ko ŋa a muta daamiŋ, ŋa a muta wo to. Wallahi, including my family. N na family member fanaŋ, i ye n kumandi le, miŋ keta n na brother faŋolu ti, wolu doolu ye n kumandi le, doolu keta n na sister ti, ka a tandi n na ko i meeta keloo la le. Doolu mu n teeroolu ti, doolu mu n na, i ye a loŋ ne, antiyolu ti, minnu ye a loŋ ko i ye keloo niŋ, i ye a loŋ ne ko biriŋ kunuŋ, niŋ ko family, i ye a loŋ family le warata le, mashallah. So, a maŋ ke ko family bee niŋ i bee si tara noo parti kiliŋo to hani. Doolu be parti doolu to le, nte be parti doolu to. A ka ke wo le ɲaama. So, bari keloo niŋ i ye a feel le ko biriŋ kunuŋ, ntelu be Yaya Jammeh le nooma. Ka bo kunuŋ na, biriŋ Gambia, fo n dunta diaspora, m maŋ President Jammeh la kuwo supporto, biriŋ n starta diyaamu la kuwo kono, wo niŋ bii teema, wo time keloo be warariŋ ɲiŋ social media to, wo le garaawta bii ti. Wo le garaawta bii ti. Wo time n ko aniŋ i ye green faŋo la post. A tinna niŋ denka green be i bulu, i buka haaɲi duŋ na. N ko, wo time moo jamaa be ɲiŋ forumolu kono bii. I ke doolu bi jee, i ke faŋo ke safeerilaalu faŋo ti, doolu ka ke diyaamulaalu ti. No, in Facebook, i buka wolu doolu faŋo je. I bee le Facebook page-olu bi, i be deeriŋ tek. I buka haaɲi faŋ ka a tandi ko i mu Joolaalu le ti. Billahi wallahi tallahi. Bii le wolu doolu ko i ka nte le kele. N ka miŋ fo ali lamoyi de. 2016, keloo be keriŋ waatoo miŋ na, Sulemani le ye a tinna nte ye diyaamoo kumaasi, soolu maŋ muruŋ kooma nte. Niŋ i ye a je n ka a fo ko nte le foloo diyaamuta politiki kuwo la radio kono, aniŋ wo mu tooɲaa le ti. Mama Jallo, a niŋ soolu ka programoo ke le, bari Mama nene maŋ diyaamu politiki kuwo la. Niŋ politiki moolu be diyaamoo la, Ibrahima Mane wolu ka taa niŋ doolu, Ibrahima Muɲakolu wolu niŋ Seku Caam wolu niŋ Baba Ndintali wolu, i niŋ Sulemani wolu, wo time i ka join ne. Maliki Mbay wolu. Doo bi jee niŋ moolu lafita direct calloo ke la, Mama fanaŋ ka creditolu bee sandi, ka direct callolu fenke teŋ na ka wo ke le. Bari politiki diyaamu Mama nene maŋ a ke. Sulemani le nte bula first politiki diyaamoo la wo radio kono, i bee be baluuriŋ ne. Miŋ foloo loota ka Yaya Jammeh defend wo radio to. Niŋ i ye a je n ka wo fo, soolu le ye nte bula ɲiŋ diyaamoolu bee kono. Saaboo keta ate le ti. Wo le ye a tinna m buka ɲina a la kuwo la. Anduŋ n nene te ɲina la a la kuwo la de. Because a ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a je n diyaamuta niŋ politikoolu fo i ka a fo kiyaa le di. A la taakoolaa ate le mu. Woto m be wo fo la le. I ye a understand, ali ye a understand. So, wo keloo waatoo, wo maŋ ke bii ti. Wo time faŋo, Radio One Bantaba, Sulemani be Bantaba le to. Wo time, i buka live Facebook faŋo ke. After le Sulemani naata taa live Facebook o to. Unify, a naata safi, a naata ke live Facebook o ti. N ka taa live Facebook. Wo time niŋ n be duŋ na live Facebook a be a kaŋ, moo 50 si duŋ jee ka a view. Wo time view faŋo buka siyaa. A ka a ke wo le ɲaama, a ke wo le ɲaama, a la website o safee. Website o si duŋ jee 1 million people si a view. Ka taa more than 1 million people. Duniyaa daa wo daa bee ka duŋ a la website o to. A ka screenshot le faŋo, a ka a tandi nte la, nte faŋo ka a je. Kafoo bee ye wo loŋ ne. Gambia bee ye a loŋ ne, after a la website o ka gurubi ɲaamiŋ, because a ka tooɲaa le fo. Waatoo keloo be duuriŋ de. Niŋ i ye feŋ post Yaya Jammeh la kuwo le kaŋ, i la boxolu kono i ye i neŋ ko bii minnu ka nte kele. N ka miŋ fo ali ye, ali lamoyi. Even niŋ executive kono, niŋ keelu miŋ bi jee, i be Facebook o to, i be tubaabuduu jaŋ, i be Europe jaŋ, musoolu niŋ keelu minnu ko i ka nte kele executive kono, i ye minnu dundi jee. Ali i ɲininkaa waatoo, i la kari kiliŋo, ntelu minnu ka diyaamu Facebook o to, moolu ye a loŋ ne. Minnu ye a loŋ to diyaamulaalu naata naŋ puru musoolu faŋ ka diyaamu, Sulemani le ye a tinna i bee naata naŋ puru ŋa join ɲoo kaŋ diyaamu. I ye nte niŋ Sulemani tara diyaamoo la le. I naata naŋ, i fanaŋ ko m batu, i ye naa naŋ, i fanaŋ ka diyaamu, ka Joolaayaa, wo time tribalist be duuriŋ. I be Yaya Jammeh baa neŋ na, i be Joolaalu baa neŋ na. Aniŋ including Mandinkoolu miŋ be APRC, including Fuloolu miŋ be APRC, including Manjakoolu, Seereeroolu, Joola siyo miŋ bee be APRC kono, i ka i bee le baa neŋ. Waatoo la bii, niŋ executive member miŋ ko i ka nte kele, i le waatoo. I le. Moo maŋ i loŋ, moo maŋ i je. Itelu miŋ bee be niŋ executive kono, i le waatoo. Ka loo Facebook o to, ka live ke, i le. I bee be Facebook o to, niŋ keelu niŋ musoolu miŋ be niŋ executive group o kono. I be Europe jee, i ko i ka nte le kele. N ko ali la page, i buka hani Yaya Jammeh la feŋ siyaa le jee. I buka a siyaa. I buka a siyaa, i buka diyaamu jee Facebook o to. Ntelu niŋ soolu le ka a waa radio kono, n naata a labaŋ Facebook o to. N ka tara Facebook, n be radio kono. Wo time i start nte baamaa neŋ na niŋ kolo niŋ moolu le. Minnu be a kaŋ executive kono, i ye i faŋo loŋ ne. Minnu be Europe jaŋ, keelu niŋ musoolu miŋ ko i ka nte kele executive group o kono. I niŋ Fa Jagne Jeta wolu. Fa Jagne Jeta, Sulemani naata naa fee wo radio, soolu le ye a tinna a starta diyaamu la wo radio to. Ate nte ka diyaamu radio to. Niŋ Fa Jagne Jeta. A ye Sulemani jamfaa wo le ɲaama. Naafikayaa meeta a to le, wo maŋ ke bii ti. Bari niŋ diasporankoolu miŋ ko i ka i bula a fee, ko i be dunta executive kono, i be niŋ naafikayaa la executive kono, m be wotelu le faŋo la. Niŋ ko kaatu Gambia wonteŋ. Wo time wolu maŋ Facebook kuulu, i buka taa, forum maŋ soto. APRC la forumoo miŋ sotota, nte ye miŋ kalamuta nuŋ, Sulemani na vibe le loŋ. After le niŋ fanaŋ naata US fenkoo naata vibe starta yele. Ntelu wo time m be vibe group olu kono. Bari minnu be niŋ naafikayaa la teŋ executive kono, i niŋ Fa Jagne Jeta be a kaŋ. Wo time i bee daalu be sorondiŋ niŋ Facebook. I buka, aniŋ i la Joolaayaa ye a nuu le. Ali lamoyi n ka miŋ fo ali ye. Ali la joolaayaa ye a nuu le. I buka Yaya Jammeh la feŋ siyaa, i ka tu ŋunu, i ka tu denderiŋ ne. Billahi wallahi, ali la joolaayaa ye a nuu ɲiŋ Facebook o to le. Minnu ye joolaayaa tandi ɲiŋ Facebook o to, n dammaa le ye ɲoo loŋ na de. Wo le ntelu tara keloo faŋo la le. Biriŋ ntelu starta keloo la Facebook o to, Souleymane Niasse wo le ye i haaɲindi. I starta finti la kiliŋ kiliŋ ka i faŋolu fintindi. Wo to Yaya faŋo bota bankoo kaŋ ne, i starta finti la. Woto niŋ miŋ ye nte kele, i ka i faŋo le kele, nte be Babili Mansa le nooma. Ale. Gambia moolu miŋ bee ye nte kumandi, hani i maŋ ke APRC ti, ka ɲiŋ ne fo n ye. Kunuŋ i ye keloo miŋ ke, wo ye a tara nul le. Woto i be keloo miŋ na puru Yaya Jammeh, i ye a mutaŋandi miŋ na, moo bee ye wo loŋ i to le ko ite maŋ ke fake ti, i maŋ ke double standard ti, i maŋ ke neŋ fula fula, i maŋ ke miniyoŋ ti, miŋ ye a loŋ ko neŋ fula kaana, i maŋ ke wo ti. I be daamiŋ, i be tara la wo le to, i be wo le to. Nte mu foroo le ti. N ko n be a fo la, n faa fo la, a maŋ moo ke foroo ti. Diyaamoo siyaata, minnu bee solidarity ke n ye, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, moolu be n call la, moolu be diyaamu la, audio ka siyaa, n buka doolu faŋo yaayindi noo. Because niŋ i ye a je n ka audio siyaa, because ali ka diyaamu n na kuwolu la. Fo fanaŋ ŋa a tandi moolu la ko ŋa ali appreciate le. Fo ŋa ali la audio siyaa, n be groupoolu miŋ bee kono, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, Asampulo Jammeh Kunda, Lamin Ceesay, ŋa i la audio lamoyi le, aniŋ n na kafoo ti kafoo jaŋ, membalu miŋ bee be diyaamu kaŋ jaŋ, minnu diyaamuta biriŋ ɲiŋ kuwo la, kaatu niŋ n ko n be ali bee too fo la, audio be jamfa la, bari niŋ i ye a je n ka, aniŋ forum toomaalu bee. Moo wo moo ye solidarity ke n ye North Alliance, aniŋ miŋ maŋ ke North Alliance ti, ali ye n call telephone to, ali ye voice olu kii n ye niŋ duuma la, doolu naata niŋ santo la, doolu naata niŋ duuma la, ali be n konoto diyaa la, ali be Yaya Jammeh la kanoo miŋ Ala ye a duŋ n to, ali be a tandi kaŋ na, billahi wallahi, anduŋ i maŋ ke APRC nkoolu ti. Because n na foroyaa le ye wo saabu. I ye a loŋ ne ko Awa maŋ lafi moo la, a ye Yaya Jammeh la kanu. N ko niŋ i be moo kaŋ, tara a kaŋ ŋaniyo la. A ye feŋ soto, a maŋ feŋ soto, ŋaniyo doroŋ kaaɲanta le, a muta wo la. Niŋ i ye moo kanu ŋaniyo la, feŋ be a bulu, feŋ te jee wo, ite ka tara jee le doroŋ, Ala la kuwo ke. Nte ŋa ali moolu tentu le. Ali abaraka kafoo ti kafoo. Ali abaraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi niŋ kafoo moolu. Kendu yen. N ko, North Alliance ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Billahi wallahi tallahi. Because, aniŋ, including my family, ko n ye ko diyaamoo, i ka ne fo n ye, Yaya Jammeh le ye a tinna i ka Yaya support. Nunu ka, i ketete wo, i ketete, n be executive kono, n te executive kono, n be APRC le. Niŋ i ye a je n ka n faata i la kuwo la, because naafikayaa le be siyaariŋ. Problem kiliŋo maŋ baŋ noo, diyaamu kiliŋo maŋ baŋ noo, alifaatoolu. Niŋ i ye a je President Jammeh, n ko n ka miŋ fo ali ye lamoyi, n na a la last diyaamoo jaŋ, before a bo la online o to, billahi wallahi tallahi niŋ waatoo. President Jammeh ye a loŋ ko Awa buka wuliyaa fo a la kuwo to. Anduŋ n te wuliyaa fo la, n niŋ a ka minnu kacaa, ali nene te wolu moyi la. Bari n be ali caba hali la kumandiŋ doroŋ na la. Ɲiŋ maaɲaa miŋ bee be keriŋ, ŋa a bee loŋ ne, biriŋ a ka a bee bayi la kuŋ foloo. Dipiteelu diyaamuta jee le, Fooɲi alifaalu diyaamuta, elders committee diyaamuta, i ko a ye sabari a ye i bula jee, 3 hours miitinoo be keriŋ, miitinoo maŋ kumfaa noo. Yaya Jammeh ko fo a ye i bayi doroŋ, fo a ye i bayi doroŋ. Siiɲaa jelu a ka a bee bayi. Alifaalu elders committee le ka a fo a ye ko kana i bayi, sabari doroŋ, n be kuwolu régler le, n be kuwolu, feŋ te, i be kuriyaa miŋ bee la, a ye a bee loŋ ne. Nunu meeta kuriyaa la le. I meeta ɲoo jahase la a ye le. I meeta ɲoo report la a ye le. I meeta tilimbaliyaa la ɲoo la le. Nunu dammaalu. Biriŋ a ka a bee bayi la, keebaalu la ma, i ko a ye sabari. Wo keebaa kiliŋolu, biriŋ ɲiŋ problemoo naata naŋ ka bo Bayitulayi la kuwolu faŋo to. July 22nd problemoo naata naŋ. Niŋ Habib Sy ka diyaamoo kiri, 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 kiri. Ka naa naŋ, ka naa bula fo niŋ rari kuwo fintita. Diyaamoolu be siyaariŋ, Lamin Ceesay la kuwolu faŋo bee labanta. Bari July 22nd na fitinoo, Habib Sy ka fitinoo naata wo waatoo le. Kuwolu siyaata. A diyaamu kiliŋo maŋ baŋ noo, kari jelu, ali a understand. July, August, September, saayiŋ kari naani fo kari luulu m be wo le kono. Biriŋ nunu ye ɲiŋ problemoolu kumaasi naŋ, ɲiŋ fitina kuwo. Ka naa duŋ kari luulu jaŋ kono. Fitinoo maŋ baŋ noo patiyo kono. I ye a tamba keebaa baa, ate la executive ɲaatonkoo ti, n ko, niŋ i ye a je niŋ alifaalu, billahi wallahi tallahi, Mansa Talla ye a fo a ko, i si keebaayaa, i ke dindiŋo ti, a ko ali tooɲaa fo misilimoolu. Kuraanoo le ye a fo. A ko misilimoo tante n faniyaa fo ti. A ko misilimoo ka tooɲaa fo. A ko aniŋ i be i faa la, ali tooɲaa fo, nte Mansoo miŋ ye ali daa, nte le be ali dundi la arijana, nte le be ali dundi la jahannaba, wo caaboo be nte le bulu, nte le n faŋ daa mansa ti. Mansoo miŋ ye daaroo ke, ŋa n na alikiyaama daa, ŋa n na duniyaa daa, a maŋ n na mansayaa jiijandi, a ye a la annabiyomoolu daa, a la walii ɲiimaalu daa, a la moo kendoolu daa. Wallahi, wo le mu subhanahu wa taala ti. Moo ye sila wo Ala, wo Ala le be i faa la. Moo ye sila wo la. Ali n ka tooɲaa fo. Tooɲaa maŋ naa keebaayaa niŋ dindiŋyaa la. Niŋ elders committee niŋ executive ɲaatonkoolu, they are very disgraceful to APRC la legacy. Niŋ i ye a tiɲaa ne. N ko Fabakary waatoo niŋ maŋ soto. N ko Tombong Jatta a ye kayitoolu ɲiŋ ka taata dii Barrow la, a ye maaɲaa miŋ ke moolu la, niŋ kuyaa niŋ a dii kumboo naa ko, bari Fabakary niŋ ɲinnu la leadership maŋ kiliŋ. N ko billahi wallahi tallahi, i maŋ ke type kiliŋ ti. Ɲinnu duŋ mu leader miŋ ti, meseyaa niŋ naafikayaa le be keeriŋ. A maŋ baŋ noo, wo le ye fitinoo warandi. Because alifaalu, niŋ ali buka tooɲaa fo doroŋ fitinoo ka wara le. Dindiŋolu kono, ali buka tooɲaa fo, ali ye mara la feŋolu miŋ mara, ali maŋ tooɲaa le fo i ye doroŋ, ali be kuwolu dundi la ɲoo kono doroŋ, a fitinoo buka baŋ. Anduŋ ali bi naa labaŋ na dooyaa la. Biriŋ President Jammeh ka a bee bayi le nuŋ, eldersoolu le ye i daaniroo ke a la, a kuwo bee ŋa a bee kalamuta, a be laariŋ n buloo kono. Wolu le ye maanendiroo ke, i ye a je mele ka a ne i bayi sabari doroŋ, itelu be kuwo arrange la le, i be kuwo diyaamu la, kuwo ye régler i dammaalu teema. Wo eldersoolu, biriŋ ɲiŋ problemoo be keeriŋ, niŋ July 22nd diyaamu fitinoo wulita, a wulita, a wulita, a wulita fo bii. I ye a je m be murunta wo elders kiliŋolu le kaŋ ka a tandi le ko n ko m be minnu bayi la. Atelu alifaalu le wulita, ali ko n kana i bayi. So muŋ na atelu alifaalu, ali kuwo diyaamu? A buuɲaa murundi i fanaŋ kaŋ. Because niŋ i be moolu ɲaatonkayaa, President Jammeh le siyaata i bee ti. Kaatu Ala ye leadership miŋ dii a la. I siyaata a ti, i maŋ siyaata, ate le siyaata i bee ti. Ala makaamoo miŋ be a bulu, Ala ye wo le ke. I bee be ate la kaŋolu nooma. Bari niŋ i ye a daani fanaŋ kuu la, a be yanfa la i ye le. A ye a kuwo niŋ bula. Bari saayiŋ kuwo buka taa kooma fo ɲaata, a murunta wo elders kiliŋolu la, ka wo keebaalu. A ko i ye diyaamu, i ye kuwo régler. Eldersoolu maŋ kuwo régler noo. Woto i si a loŋ eldersoolu le faŋo bee be jenkeriŋ. Ali lamoyi n ka miŋ fo ali ye. Babil Mansa, wo le ye a naa, i nuŋ tenno a ye bayi kabiriŋ, a maŋ ke bii ti. Bari biriŋ i ye a daani, i ye a daani, biriŋ niŋ tiiɲaaroo be keeriŋ koteŋ, a murunta itelu keebaa kiliŋolu le kaŋ puru i ye kuwo régler. Hani bii kuwo maŋ régler noo. Woto i si a loŋ ko Babil Mansa sawo be loo la i la le. Niŋ a ko rim, a ko rim, bomb last card arrest a be ke la wo le ti. Because niŋ eldersoolu faŋolu jiibee be maaɲaa miŋ na, itelu maŋ kuu miŋ régler noo. Naafikayaa be keeriŋ keebaalu le kono. Keebaalu faŋolu le be naafikayaa kono. Diyaamoo be siyaariŋ, fitinoo warata, fitinoo warata, fitinoo warata, fo bii a maŋ baŋ noo. Hawa Sanyang be executive kono, nte executive kono, nte mu APRC le ti. N na duŋo executive kono, n maŋ duŋ executive kono, palaasi be n bulu, palaasi te n bulu, I don't care. Nte be keloo ke la Yaya Jammeh waatoo miŋ na, itelu le. Fo ka naa bii la, bii la nte nene maŋ foɲo. Kunuŋ itelu ka dende paranteeroolu le kuma. Aniŋ moolu be live la, minnu buka haaɲi duŋ na, itelu minnu be diaspora, be niŋ executive kono, be niŋ naafikayaa la. They know their self. I niŋ Faa Janjeete wolu. Itelu le nte loŋ. I bee ka dende le nuŋ. Facebook live to i buka haaɲi finti la. I la joolaayaalu ye i nuu le, i ye reputationoo faŋo nuu le, ka i maabo. Feŋ te, i maŋ haaɲi. I ko i ka nendiroo miŋ ke le, i maŋ lafi moo ye i noo, i ka dende le. Minnu maŋ Yaya Jammeh soto ŋandi le, nte sii. Billahi wallahi tallahi. Anduŋ i la fooɲinkayaa nte nte ɲaato, i la joolaayaa nte nte ɲaato. Nte mu fooriŋ la saaroo le ti. N faalu mansayaata wo dulaa to le, n maamalu mansayaata wo dulaa to le. Moo la fooɲinkayaa nte nte ɲaato. Moo wuluuɲaa maŋ fisiyaa nte ti fooɲi. A dinta fooɲi kono, miŋ wuluuɲaa fisiyaata nte le ti, n na family ti. A ti jee. Ntelu mu mansolu le ti. Mansayaata fooɲi le. Biriŋ maamoolu la fo mumoolu la, i mansayaata le. Wallahi. Kooriŋolu la taarikoo niŋ i la history, ali taa ɲininkaa. Kooriŋo, n ko kooriŋo wuloo, kooriŋ naafikoo, kooriŋo miŋ ka tu kuwolu dundi la ɲoo to, kooriŋ jawoo faŋo niŋ i ye a korosi, i ka a la kuwo ke jaakali le. Hani? Kooriŋo ka haaɲi tooɲaa fo la. Kooriŋo ka haaɲi, kooriŋo ka sila. Ntelu mu jata faa kooriŋolu ti. Nte mu Sankule le ti, Sankule niŋ Jata Jeenu. Nte mu jata faa kooriŋolu ti. N maŋ ke Siisee faa kooriŋ ti. Woto ali tanta faa la noo, Ala doroŋ na saŋ faa. Miŋ ye atelu daa, ali la londi fuuriŋolu niŋ ali la daliili fuuriŋo bee, aniŋ ali la dabaroo niŋ ali la koriteelu bee, ka i ke moolu la, niŋ moolu diyaamuta ali la kuwolu, Ala doroŋ na saŋ ta faa noo. Kaatu ali bee be faa la luŋo bee sii la. Moo wo moo si i miira i ye kuu wo kuu ke duniyaa jaŋ, wandi moo la, janniŋ i be faa la, fo i si a je ɲaa la, niŋ i maŋ i buu, i be i sumunaa la i faŋ kaŋ, wo ye i buu i faŋ kaŋ. Wo Ala be masiiboo boyi la i kaŋ, ka boyi i koomoo la. Fo i dii ye tara jee masiiba si boyi miŋ kaŋ, Ala le ye wo fo Kuraanoo kono. N ko i ye juloo miŋ duŋ, wo le ka joo. Ala buka juloo duŋ, a ka juloo joo le. Ali ŋa kuriyaa bula, ali kaburoo le miira. Ali kiyaamaa le miira, kuwo bee be labaŋ na wo le to. Ali miira ali la saayaariŋo le ko every minute, every second, joŋ ka faa le. I ye dabaroo ke wandiŋo la, i ye wo korite le ke baŋ, i ye a jalaŋ ne wo, i ye a suutankaya le, i niŋ tinku jawoo ke a la. Billahi wallahi tallahi, janniŋ i be faa la i be a je la i ɲaa la le. Anduŋ a maarii sawo saloo la, duniyaa moo bee buka domo de, moo bee buka tiɲaa de. Ala buka, a maŋ wo londi dii moo la, Ala la daliili furuŋo niŋ a la kuu furuŋo bee, Mansa Tallaa ko moo wo le ka ke. Niŋ a ko kulu, ali ko laa ta'kulu, ali kuŋolu feteŋ, ali kuriyaa bula, ali faŋ le be naafikayaa la. Wo le a tinna diyaamoolu maŋ baŋ noo. Niŋ i ye a je n ko ŋa n fo n ye diyaamu, ɲinnu be ɲaatiliŋo la. Yaya Tamba faŋo executive ɲaatonkoolu be ɲiŋ maaɲaa miŋ na, i be ɲiŋ problemoo miŋ na patiyo kono. Saayiŋ ntelu miŋ be i nooma, luwo luŋ problemoo, luwo luŋ ruubee, ruubee luŋ ruubee, i be kuwolu ruubee la ɲiŋ duuma la, i be kuwolu dundi la ɲoo to, i be naafikayaa dundi la kuwolu to. Patidiŋolu be fitina, i be fitina, i be kaɲi. Hani bii kuu kiliŋo maŋ baŋ noo. Niŋ rari miŋ ka naa faŋo, they are agencing this rari. I be kuwo bee kata kaŋ puru niŋ rari faŋo ye baayi. I be kuwo bee kata kaŋ puru niŋ rari faŋo ye baayi. Puru muŋ na? I be rari kuwolu bee dundi la ɲoo kono. I be moolu koolu le, i be a fo la a kana asobi, moo jelu le asobi sa. Fo itelu la taa mu Ala ti. N ko, rari niŋ na kuwo faŋo doroŋ, doroŋ, fitinoo faŋo doroŋ. Rari niŋ biriŋ a ko pam, July 22nd fitinoo ko wim. Fitinoo, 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 fo n be bii miŋ to. Kari luulu jaŋ fo wooro jaŋ ka naa bula wo kono. Fitina kiliŋo maŋ baŋ noo North Alliance. Kori kayira mu baŋ? A bee Yaya Tamba wolu le be naafikayaa la. N ko ali ŋa tooɲaa le fo. Nte ye n dundi executive kono ko ka nte provoke, ka i faŋo le provoke. N sawo be loo la i la le, billahi wallahi tallahi. Gambia bee be a je la. I be maloo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ fo i ye jaakali. I maŋ miŋ miira Ala be wo le fintindi la, i maŋ miŋ miira Ala te wo je la le. Because naafikayaa miŋ be i kono, aniŋ rombaj miŋ, i be patiyo ruubee kaŋ miŋ na, i be patiyo naafikayaa kaŋ, ka patidiŋolu taa ka i disappoint, ka moolu bula fitinoolu kono, ka moolu bula ɲooneŋo. Because niŋ i ye ɲiŋ ɲooneŋo bee je, niŋ keebaa naafikoolu loŋ. Babili Mansa ye patiyo taa, Fabakary ye kayitoo samba Barrow yaa. Moolu ye loo jaŋ ka ɲinnu defend jaŋ. Yaya Tamba biriŋ i be ɲiŋ executive ɲaatonkayaa dii la a la, moolu bee loota ka i defend jaŋ ka kuwolu ke. Wo le naa seeko i ka Yaya Jammeh la patiyo la naafikayaa. Because of kodi kuwo le be itelu la. Aniŋ because of party palaasi kuwo. Ate la palaasoo, moo jelu le, ate niŋ be kuu kiliŋ, ate ka a fo minnu ye, minnu ye i ɲaa loo a kaŋ. Saayiŋ moo wo fo de, Habib Secka problemoo bee mu ɲiŋ ne ti. July 22nd problemoolu naata. Problemoolu naata, niŋ rari miŋ faŋo ka naa, wo le bee mu ɲiŋ ti. Lamin Ceesay la kuwo problemoo, rari faŋo miŋ ka naa, i be moolu koolu la ɲiŋ duuma la, i be fansu miitinoolu ke la, i be tiɲaaroo la ɲiŋ duuma la. So why ɲinnu ɲanta ke la executive leader ti? Why moolu ɲanta bula la i nooma? Ntelu miŋ lafita Yaya Jammeh la, aniŋ moo koteŋolu miŋ lafita Yaya Jammeh la, i lafita kuu kendoo la. Ɲinnu be patiyo tiɲaa la. Moolu be ɲanta bula la ɲiŋ naafikayaa le kono, keebaa naafikoolu. It's very sad de. Kuwo miŋ be keriŋ, ɲiŋ ne mu naafikoo ti. Dindiŋ maŋ tara naafikayaa la. I ye moo wo moo je a diyaamuta, a ye moo attack jaŋ, a bee mu naafikoo niŋ executive le ti. Yaya Jammeh ye ɲinnu tu patiyo ɲaato. Wo le ye a tinna n ka n faata n ko, niŋ President Jammeh ye ɲinnu le tu jee, woto nte te diyaamu la ɲinnu tooyaa la. Nte mu APRC le ti. Yaya Tamba maŋ Yaya Jammeh kanu a ye nte sii. Hani, a maŋ lafi Yaya la. Niŋ a lafita Yaya la, a te niŋ patiyo dundi la noo kono naafikayaa la. A maŋ lafi a la. Tamba family, itelu le ye a loŋ. Lantoŋ Tamba aniŋ Yaya Tamba wolu denta le. Ko, wolu nene maŋ lafi Yaya la, i nene te lafi la a la. Moolu bee ye wo loŋ naani, niŋ i ye a je Yantombong keta brigadier general ti ɲiŋ bankoo kaŋ, commander in chief ye a dii a la, Yaya Jammeh. Sora Musa jiyo aniŋ tuloo maŋ diyaa, Sara Bire Jeme, mansa diŋo le mu a ti. Junkun Jammeh diŋo, Asom Bojang diŋo, Foɲi Kansala bankoo diŋo mu wo le ti. Wallahi. Ate le ye a tinna ko Lantombong fo i ye a samba brigadier general. Wo brigadier general kuwo, Gambia fo i jaakalita. President Jammeh ye wo le dii Lantombong na jaŋ, kuwo bee kayi. Aniŋ soojari kampoolu miŋ ye a loŋ ko Yundum Barracks, Fajara Barracks, ɲepetoolu niŋ korojoolu, daboolu be soojaroolu la laaraŋolu kaŋ. A maŋ soŋ wolu dadaa la, GRTS le taata jee. Yundum Barracks tandi, Lantombong keebaaroo la. A be jeegoolu samba la Tubaabuduu, a be wandi musoolu samba la Tubaabuduu, a be musoolu maa la dulaalu bee to. Yaya Jammeh jamaanoo, kuwolu be ke la, kuu baalu be ke la, soojaroolu la laaraŋolu, miŋ ye a loŋ ko kampoo to, minnu ye a loŋ ko i la laaraŋolu, i la waaɲoolu bee be tiɲaariŋ. N ko Yundum Barracks, GRTS, wo saŋo la jamaa le ɲaa maŋ a je. Yaya Jammeh dunta wo barasoo kono, barasoo round na. Lantombong wo luŋ na a bota, m maŋ a loŋ Tubaabuduu saatee jamaa le to. Ate bota airport le, Yaya Jammeh tara Yundum Barracks. Wo luŋ na soojaroolu kaabaata. Wo luŋ na Yaya Jammeh jaakalita. Kodoolu niŋ miliyoŋolu be domo la, musoolu be sponsor la, i be feŋ ke la. Nduru Cham la coup d'état, Lantombong wolu bee le daa be coup d'état kono. A ye Nduru Cham wolu boycott, a ye i waaɲaari. A tara ate faŋo daa bi jee. Coup d'État je le, a ye a daa laji miŋ kono. I ye a muta, i ye a sorondi bankoo kaŋ. Feŋ te a la, corruptionoo, aniŋ a lafita Yaya Jammeh le faa la. Mansa Tallaa ko niŋ i lafita i ye i faa la, a ko niŋ i ye i faa, free lom. Laa ye a tamba. A niŋ lantomboŋ ne denta. So, ŋaniyoo buka nuu. Because niŋ i ye a je ɲiŋ problemoo bee, i ye a tamba maŋ soŋ problemoo ye baŋ. A be ɲiŋ naafikayaa miŋ bee le, itelu keebaa naafikoolu ɲiŋ patiyo kono. Puru muŋ na? A bee keebaalu. N ko, billahi wallahi tallahi, moo wo moo ye audio bondi, a ye moo attack, a ye moo attack. A bee naafikayaa mu ɲinnu le ti. Billahi lantomboŋ Tamba, a la family member lem ɲiŋ ti. N ka miŋ fo ali ye, ali bee ye wo loŋ ne Gambia, ali bee ye wo loŋ ne Fooɲi. I te lafi la noo Yaya Jammeh la. Saayiŋ ne n laata ko, moo nene ye ɲiŋ fo n ɲe le, a moo nene ye a fo n ɲe, billahi wallahi tallahi. A maarii tuloo be ɲiŋ audio moyi la le. A ko n ɲe Kiyaa le di, Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ ɲiŋ ke la executive ɲaatonkoo ti. I duŋ maŋ lafi Yaya la, i ka pretend ne. Indeed. Haa! Lantomboŋ pretend te Yaya la, a pretend te Yaya la. Ali a jiibee doroŋ, itelu le APRC taa, i ye Fabakary Janneh sukusuku. I ye Tomboŋ bula problemoo kono. Tomboŋ ye dooyaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko niŋ Speaker of House yaa faŋo, Tomboŋ jiibee. N ka miŋ fo ali lamoyi. Haa, a la Speaker of House yaa, aniŋ Speaker of House moo doolu miŋ tarata nuŋ jee, i maŋ kiliŋ. Respectoo maŋ soto a kaŋ. A be keebaariŋ. Haa, a be diyaamu la ɲiŋ National Assembly to. Wo faŋo niŋ i ye a je i ye a dii a la, i koroo lem de. Haa. Bari Lantomboŋ wolu le ye a puusi wolu bee kono, i niŋ Famata Jakumpoo le, i la ɲiŋ moolu. Ɲinnu le ye Fooɲi tiɲaa. Niŋ i ye a je bii, soojaroolu be Fooɲi, i be ali buŋ na kidoo la, Senegaleelu, i be ali la daafeŋolu faa la, i be ali faŋolu faa la, i ko i te kayiroo dii la ɲiŋ bankoo faŋo la, Gambia bee. Lantomboŋ wolu le ye wo saabu ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu ate be prison na nuŋ. Bari i bee daa be ɲiŋ 2016, i niŋ Fooɲi diŋolu miŋ denta, i ko i ka Lantomboŋ ne faasaa. Keloo keli jaŋ, ka Yaya jamfa. Anduŋ bii niŋ i ye a je Fooɲi ɲaa yeleta, ali ɲaa yeleta Gambia faŋ kono, jutunnayaa bota ali kaŋ Gambia, ali la taakulaa Yaya Jammeh lom. I maŋ ali muta feŋ ti, i ye ali ke joŋolu le ti. Anduŋ moo maŋ sii ali ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Fooɲi is the first region. Moo wo moo naata ye ali tara Gambia le. Is the first region in the Gambia. Joolaalu, ali ye ali faŋo muta, ali ye ali faŋo horomaa, ali ye ali faŋo buuɲaa. Bari niŋ i ye a je jutunnayaa bota ali kaŋ, Yaya Jammeh la mansayaa le ye wo ke. Ala le ye wo ke. Biriŋ Sir Dawda faŋo loota, a ye ali dooyaa. 1981 coup d'état la, keebaalu ye a fo le. Sir Dawda ye ali dooyaa. Gambia bee ye wo moyi le. A jututa ali la. A ye kuma jawoo miŋ fo ali ma, tribalist, aniŋ ka jutu ali la. Wolu na Mansa Tallaa ye a yitandi Jawara la ko, miŋ be ite faŋ coup d'état la, miŋ be i la palaasoo to, a be ke la Joolaa diŋo le ti. Wallahi, wo loŋ Sora Musa ti, jiyo aniŋ tuloo maŋ diyaa, Sara Bireŋ Jeme, mansa diŋo le mu a ti, Junkun Jamme diŋo. Billahi wallahi tallahi, n ko a be Ala la moo ɲiimaalu le kono, a be Ala la moo kendoolu le kono Gambia. Ali Sora taamaɲaa jiibee, ali Sora la mankutoo jiibee, ali Sora jiibee, Ala ye a tunkaŋ ɲaamiŋ. Mansa diŋo fele. Great leader le mu a ti. A be Ala la wolii ɲiimaalu le kono, a be moo ɲiimaalu le kono, a be moo kendoolu le kono. Mansa Tallaa ye wo le ke. Wolii te jee miŋ perfectta. Moo te jee miŋ, aniŋ annabiyomoolu maŋ perfect. Ate le ye i guide doroŋ, ka i maakoyi. Kiilaa faŋo maŋ perfect. Billahi wallahi tallahi. Muhammad faŋo, Ala doroŋ ne buka juum. Ala doroŋ ne buka juum. Wo le mu ɲiŋ fandaa mansa ti. Ate le faŋo ye Muhammad daa. Ate le ye a guide kuwo doolu la. Bari Sora ye miŋ noo mansayaa to, a ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ko a ye 99 o bee paasi Gambia la kuwo la le. Bari ate le ye Joolaalu ɲaa yelendi. Ala taakoo la, Ala ye wo ke a ye le. Kaatu i jututa ali la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Biriŋ Jawara jamaanoo le wo ti, Joolaalu bee ke, i ka kartee dii Jawara le. I bee Jawara faasaa, i ye a respect, i ye a bula. Sir Dawda loota jaŋ ne a ye i dooyaa. Fenteŋ Joolaalu ye i faŋo mandu le, ye i faŋo horomaa, ye i faŋo buuɲaa. Ali maŋ jiiroo jaaroo loŋ mansakundaa la karoo la. Ali ye ali faŋo kaaɲaŋ. Dulaa simple luŋo i si taa sii jee, i be i la haajoo la. I maŋ lafi wandi feŋ na. Saayiŋ ne ɲiŋ saayiŋ Joolaalu rancaŋolu niŋ tapaleeyaa, saayiŋ ne ɲiŋ Joolaalu ye wolu kumaasi. Nuŋ to Gambia moolu maŋ wo loŋ. Ali foroyaata, ali maŋ lafi wandi feŋ na. Gambia bee ye ali recommend wo la le, bari i jututa ali la le. Niŋ i ye a je Mansa Tallaa ye ali kuŋo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye semboo dii ali la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye Joolaa diŋo le tunkaŋ puru a ye ɲiŋ bankoo dookuu. Sir Dawda niŋ a la wo diyaamoo bee, sanji 33, i ko a ye wo le ke mansayaa to, doolu ko sanji 31, doolu ko sanji 32. A maŋ Gambiyanoolu maakoyi. A maŋ i maakoyi, a maŋ dookuu ke i ye. N ko, tennu Gambia keta Singapore ti in those days. Feŋolu daa maŋ koleyaa. Duniyaa maŋ advance teŋ. Duniyaa maŋ koleyaa teŋ. Wo taamoo Jawara niŋ tubaaboolu niŋ araaboolu loŋ. Jawara niŋ dulaa bee loŋ. Bari i tuta ceeboolu la, minnu be a nooma. Bankoo naafuloo be suuɲaa la, i be diŋolu maakoyi la, i be sunkutoolu maakoyi la, i be jeegoolu samba la, i be kuwolu ke la, i ye wo le ke Jawara la. I maŋ bankoo dookuu. Lopitaani maŋ yiriwaa Gambia, educationo maŋ yiriwaa Gambia, sila maŋ dadaa Gambia, kuu maŋ dadaa Gambia. Bee mu wula kaamaalu, ninkinankolu, miliyoŋolu, wolu le ka tambi viw, viw, ninkinankolu, wula kaamaalu, potoolu, feŋolu, kankaŋolu, spider jaralu, mosquito, cockroach, a bee le be Gambia, i be siyaariŋ pat, i siyaata le tep, tep, tep. Wo taamoo niŋ suusulaalu ye i lipa, feŋkolu ka tii. Yeloo le ka tii, feŋ teŋ suusulaalu la waroo niŋ ceŋo. Jawara jamaanoo, feŋ teŋ jii nooriŋolu. Dulaa bee be noorariŋ, dulaa bee be tiɲaariŋ. Hani developmentolu maŋ ke moolu la, koridaalu niŋ saatee faŋo maŋ develop, koridaalu maŋ develop, dulaalu maŋ develop, wula kaamaa doroŋ ko le ti. Lampoolu be, dulaalu be, dulaa meŋ ye lampoo soto kiliŋ kiliŋ, dulaalu bee be dibiriŋ komu karasiina lampu jamaanoolu. Haa. Karasiinoo. Aniŋ ka loolu dajale, ka dulaalu mala ka i jaa. Civilization n ko, Jawara jamaanoo wo le be bankoo kaŋ. I ye a je meŋ wo Joolaa diŋo, Jawara jututa miŋ faŋo la. A wo le naka, Jawara jututa Joolaa diŋo miŋ na. A naka Joolaalu miŋ na. Ala ye Yaya Jammeh tunkaŋ wo le kamma. A ye a tunkaŋ ne, a ye a sondomoo bee faliŋ. A ye mansayaa leadership niŋ biriŋ a futata a kunteemoo to, wo le naa keta mansa ti. A ye semboo dii a la, kaatanoo dii a la. Aniŋ President Jammeh niŋ tubaaboolu maŋ diyaa. Biriŋ a naata mansayaa to, i ye a sanction ne. Waati genocide keloolu bee wulita Rwanda niŋ banku doolu to, 1994. Problemolu siyaata, April ka taa July, wo keloolu be mabariŋ, coup d'état be keriŋ. Ali ye President Jammeh maakoyi fo a ye ɲiŋ bankoo dookuu, ali ɲaa yelendi, ali kunindi, ali ewundi, fooɲi ate le kuninta. Ate le fooɲinkoolu, atolu. Niŋ i ye a tamba, wo taama i be ɲaadii le fooɲi? I be teaching na. I ka i joo, m maŋ a loŋ fo Jawara jamaanoo le teaching kumaasi. N ko minnu ye i kuluu Saɲaŋ Kunda, i maŋ ke criminal ti. Ba Abdou Saɲaŋ wolu, nte mamoolu, n keemaa, wo maŋ ke criminal, wolu mu kooriŋolu ti, i ŋaniyo seneyaata, i keta moo kendoo ti, i foroyaata, i ye i la faŋo muta, i ye i faŋo mandu, i ka baluu i taroo la. Atelu la ɲiŋ criminalyaa, maali ye a bondi daamiŋ, ite ye a tamba. Criminal baa le mu ite ti. Because alifaa miŋ be dindiŋolu ɲaato, i ka ite tooɲaa sabatindi la. Luŋ wo luŋ fitinoo, luŋ wo luŋ fitinoo, luŋ wo luŋ ɲooneŋo, luŋ wo luŋ ɲooneŋo, i be moolu attaque la i la kuwo la. I be kuwolu ruube le nuŋ duuma la. Niŋ doo ye i kooli i ka a ye teŋ, doo ye i kooli i ka a ye teŋ, ite keebaa baa. Minnu ye i kuluu Saɲaŋ Kunda, wolu maŋ ke wo jika siifaa ti. Ɲiŋ jika kuruŋo ye a bondi muntoo le, sintee ti le, ali la saatee to le. Kooriŋolu wolu nteŋ. N ko ali la ɲiŋ 419, aniŋ ɲiŋ Aba Saɲaŋolu be ɲiŋ ke ɲaamiŋ na, a maŋ bo a wuluulaalu la, wo le m buka wolu maa. Moo seneŋ baalu le ye a wuluu. A la ɲiŋ criminalyaa miŋ a ke teŋ. N ko real kooriŋolu maŋ maa, Saɲaŋ Kunda kooriŋolu, moolu ye wolu loŋ ne de. Wolu biriŋ Jawara jamaanoo, Jawara faŋ maŋ jutu wolu la de. Wo foloo to keelu niŋ wo baa, hey, nte mamoolu barakata le, waayi. M mamoolu barakata le, m mamoolu barakata, n faalu barakata, m be sapu la i la le. Aba wolu be ɲiŋ maa ɲaa miŋ na, Saɲaŋolu maŋ wo loŋ, Kankuntu Saɲaŋolu maŋ wo loŋ. Hani, diyaamu Kankuntu Saɲaŋolu, moo wo moo ye i loŋ Gambia, i ye i loŋ de foroyaa loŋ, aniŋ i la tooɲaa fo niŋ i la fatiyaa. I buka i kuŋ jiijaa ke tooɲaa la. I dankaneyaata. I ye miŋ soto i ka baluu wo le la. Nonsense i buka a taa. Bari ali la ɲiŋ rambaji kuwolu, i ye a tamba be ɲiŋ ke ɲaamiŋ na, ɲiŋ ruubee, ɲiŋ ruubee, a komi i ye a kuluu Saɲaŋ Kundankoolu faa, wo mankutoo maŋ ke teŋ. A ye a bondi muntoo le, sintee ti le, a bota saatee jamaa to. Ko, ɲiŋ naafikayaa bee itelu lemu. Yaya Jammeh miŋ bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Atelu fooɲinkoolu, ali ka Yaya Jammeh le kele. Niŋ i ye a tamba wo le niŋ patiyo dunduŋ ɲoo kono, niŋ fitinoo niŋ kuwolu. Jamaalu le be a kaŋ, fooɲi diŋolu lemu. Ɲinnu i bota muntoo le fooɲi? Nte jaakalita le. Haa? Fo le n touch. President Jammeh maakoyoo miŋ ka ali la ɲiŋ bankoo kaŋ, atelu Joolaa diŋolu, kaatu ɲiŋ bee mu Joolaalu le ti. Ɲiŋ Abibu Seka kuwo keloo miŋ bee keta teŋ. Abibu, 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 a bee naafikayaa, a bee faniyaa. Tooɲaa te i bulu, faniyaa le be i bulu. I niŋ Yaya Jammeh ka diyaamu le nuŋ, Abibu niŋ Yaya ka diyaamu. Yaya ɲanta wo la, Abibu fanaŋ koolu. Muŋ ne problème be wo to? I ko i ka ɲoo faasaa Joolaayaa la, ka patiyo taa, ka patiyo tiɲaŋ. Niŋ elders committee, wolu ko itelu maŋ kuu noo le, wolu faŋ be kuwo ruubee la. A bee naafikayaa niŋ keebaalu lemu, niŋ yaatambawolu. Fitinoo maŋ baŋ noo. Niŋ rari miŋ ka naa, ali i jiibee doroŋ. Fitina kiliŋo maŋ baŋ noo. Bari a fo la moolu ye ko ali kana fenkoo taa, ali kana asobi taa, ali kana fenkoo taa. Moo jelu le ye asobi saŋ? Fo itelu le ka moolu balundi. N ko fo ɲiŋ diŋ kendoolu, diŋ baa futuuriŋolu, wolu te bula la ɲinnu la ɲiŋ keeɲantayaa kono. Ali niŋ Yaya Jammeh te kele la noo. Niŋ i ye a je a ye kuwo murundi niŋ elders committee kaŋ, niŋ elders committee faŋo keebaa baalu be naafikayaa la. Muŋ ne i maŋ ɲiŋ problemoo baŋ noo? Niŋ President Jammeh ko i ko ali kuwo régler, baa atelu le ko ŋa sabari, n ka naa ɲinnu bondi jee. Muŋ ne i maŋ kuwo régler hani bii? Fitina kiliŋo, kari jelu silaŋ? Diyaamu kiliŋo maŋ baŋ noo. Elders committee faŋo la naafikoolu ti. Itelu lemu de. Naafikayaa bee be niŋ executive, n ko, niŋ i ye a je n ko Yaya Jammeh niŋ a ye ɲinnu tu jee, masiiboo be ke la. Ɲinnu nte ɲiŋ. Ɲinnu nte, i maŋ ke feŋ ne ti. I maŋ ke tus ti. Moolu le fintita jaŋ ka Fabakary attack jaŋ. Ka loo ka Fabakary attack biriŋ a ye kayitoo dii Barrow la. Ɲinnu baraka moo sii noo moo la jaŋ. Yaya Jammeh naata doroŋ a ye ɲinnu ke executive ti, moolu fanaŋ ko, baayi President Jammeh le ye i ke jee. Hani bii, ntelu be i nooma. Niŋ n keta moo doo ti, nte bula la i nooma. Who are they? Bari wo bee, i ye naa naŋ koteŋ de, ko i be patiyo taa la, ka patiyo ke fula ti, muŋ fula? Kaatu groupe fula niŋ itelu be a fele fele niŋ i la groupoo loŋ, Habib Seka niŋ a la groupoo loŋ. Habib Seka maŋ groupe soto. Ite ko ite July 22nd celebrate la. I ko i ye i teritindi, ite keebaa baa yaatambaa. Ɲoŋ naafikoo niŋ wuloo te keeriŋ. Billahi wallahi tallahi, niŋ naafikayaa bee mu yaatambaa le ti. Ko ali ŋa tooɲaa le fo. Ali tooɲaa le fo. Ali bo niŋ laabaa laabaa diyaamoo le moolu ye jaŋ. Problème kiliŋo maŋ baŋ noo, a bee mu ate le ti. Niŋ i ye a loŋ ko ite executive leader yaa te a loŋ noo, resign from the executive. I ko ite resign, bari i be tara la ruubee la, ali be tara la moolu disturb la. Fitina kiliŋo, fitina kiliŋo, diyaamu kiliŋo. N ko biriŋ nte, i ye a loŋ wo le ye a tinna n ko n be n foɲo la diyaamoo la. Moolu ko n kana n foɲo. Anduŋ indeed, wo lemu tooɲaa ti. I ye kunuŋ na foɲo, kana bula kunuŋ na fo bii la. Niŋ i be kuwo kono, i ye a je ko i be kuwo ke kaŋ, moolu maŋ diyaamu i ye, i si a loŋ ko i maŋ tara kuu kendoo ke kaŋ. Bari moo miŋ ye nte call jaŋ, aniŋ moo miŋ diyaamuta ɲiŋ kuwo la, it's too much. A bee naafikayaa mu National Executive keebaalu le ti. Yaatambaa la leader ti, n be ate le fo la. It's very sad. Ɲiŋ naafikayaa bee itelu lemu. Niŋ patiyo ka a bee dundi ɲoo kono, niŋ nonsense diyaamoo. Niŋ i ye a je aniŋ ɲiŋ Dudu Boy wolu bee ka audio bondi, a bee mu jankari, wolu le, wo borita le. Miŋ na poliisoolu be a ɲini kaŋ. Kunuŋ ko ŋa a lamoyi a ye audio miŋ bondi, n ko i ye ko ali ali ɲaa kasu, Dudu Boy maŋ kuu ke. Naafikoolu le ka a kumandi ka diyaamu a ye, wolu niŋ executive ti. Dudu Boy maŋ tus wo tus ke. Haa! Tooɲaa niŋ i ye a makuu jaabi, a miŋ bee saata audio to, jurumoolu lemu. Gambia bee ye a moyi le. N maŋ wo fo. Bari National Executive la problemoo, niŋ i ye a je Dudu Boy faŋo ye a daa ke jee ka tara moolu attack, wo faŋo nene ye attack le. Bari itelu la naafikayaa bee niŋ, n ko, niŋ National Executive wolu lemu naafikoo ti. Niŋ keelu, niŋ musoolu. Very sad, niŋ keebaa baalu, i maŋ ke dindiŋ ti. Itelu le be ɲiŋ naafikayaa la. Yaatambaa faŋo la naafika keebaa ti, ate mu executive ɲaatonkoo ti. So niŋ kuwo be wo le ɲaama, ali i bula jee. Nte Awa Saɲaŋ, Gambiyanolu ko ŋa diyaamu, North Alliance ko ŋa diyaamu, n be diyaamu la fo niŋ n dunta kaburoo kono. Niŋ n faata, n si a loŋ ko wolu niŋ Ala ye n na waatoo sindi. Bari a maŋ ke moo ɲinnu ti. I la suutankayaa niŋ i la dabaroolu niŋ i la koriteelu niŋ i la haasidiyaa. I ye i miira i be miŋ domo la, i ye i miira i la kaburoo la. Ko i te tu la jaŋ. It's better. I ye tu kuu nooriŋo le ke la. Wo to ali niŋ Awa maŋ kiliŋ de. Nte buka jalaŋ batu, n maŋ ke suutanka ti, n buka moo dabari, n maŋ moo korite. Fo niŋ ali ye ali junuuboo seyandi Awa la karoo la, alikiyaama i be ali bee londi la, i ka ali loo Awa faŋo fele. Niŋ bee faata, ali even though i taata mooroo le yaa Awa la kuwo la, wo bee mu junuuboo le ti. Kaatu ali maŋ kuu noo nte la. Ali te kuu noo la n na Ala subhanahu wa taala kuwo la. So ali be ali la time le waste la. Ali bo naafikayaa la patiyo kono. Ɲiŋ naafikayaa bee mu Yaya Tamba le ti. Ali ŋa ate le fo. Ate le leader ti. Ko, ɲinnu be ɲiŋ keeɲantayaa miŋ na, ate le leader ti. Ali ŋa ate le maamandi. Ate le naafika keebaa ti. Indeed. Diyaamoo maŋ baŋ noo. Kuu kiliŋo, samaa ye teyi. Fabakary waatoo niŋ n si ke baŋ. Ali ŋa tooɲaa fo, niŋ n niŋ Fabakary maŋ kiliŋ leadership la karoo la. Fabakary ye a daŋ wo to baake le. Niŋ meseyaa kuwolu niŋ diyaamu, Fabakary buka bula wo kono. Fabakary niŋ i ye kuu ke a ka a fo le a ye a baŋ. Bari ite be dindiŋolu kono, i be naafikayaa la. Niŋ i ye ɲiŋ doo call, i ka a ye teŋ, ɲiŋ doolu ye call, i ka a ye teŋ. Niŋ keebaa naafikoolu. I bee keebaalu. Niŋ elders committee, ali i jiibee doroŋ. I ye kuu le régler noo baŋ? I ye miŋ ne régler? A bee naafika yaa ko le, bee naafika, bee wulu, bee naafika. It's very sad. President Jammeh buuɲaa ɲiŋ ka a ko i ye ko, alitelu foloo ye kuwo régler. Hani bii kuu maŋ régler noo. Fitinoo lemu, fitinoo, kari jelu. Woto i si a loŋ elders committee faŋo mu naafikoolu le ti. Keebaa naafikoolu, so silaŋ duŋ dindiŋolu be ke la ɲaadii le? Dindiŋolu be ke la ɲaadii le? Ɲiŋ keebaalu keta naafikoo ti. I te tooɲaa fo la, i maŋ sila Ala la. 60 something years, 70 something years. Kaatu niŋ maŋ ke dindiŋ ti. Wo le tara naafikayaa la patiyo kono. It's very sad. Look at Yaya Tamba. Look at Yaya Tamba leadership le. N ko, ali ŋa tooɲaa le fo. Wolu ŋa a je jee ka audio bondi ka diyaamu 2 years kuwo la. Shame on Yaya Tamba. Shame on you. Shame on you, Yaya Tamba. Fallombaliyaa masiiboo le ti, Yaya Tamba. Fallombaliyaa mu masiiboo le ti. Ali maŋ ali faŋo le loŋ. Ite maŋ i faŋo le loŋ, Yaya Tamba. Billahi wallahi, niŋ i ye i faŋo loŋ, i be i daa le soroŋ na. Shame on you. Ite July 22nd siita, i maŋ audio bondi ka July 22nd na kuwo fo. Look at you. I ko i ka 2 years le fo. Ko, you are shameless. Billahi wallahi tallahi, biriŋ ŋa i la audio, m be jaŋ ne, n ko m be busy, m maŋ a kalama. Moolu be a fo la Yaya Tamba ye audio bondi, n ko i ye muŋ to. Ŋa ɲiŋ audio lamoyi waatoo miŋ na, i la kuwo faŋo, ŋa n jaakalita le, maloo le bee feeɲoo la. You are shame. July 22nd ke jee, i maŋ a celebrate, i maŋ audio bondi, i ye July 22nd promote, 1994 naata ɲaadii le, Yaya Jammeh ye dookuwo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ka naa bula wo la, fo ka naa bula bii le, i maŋ a ke noo, i ka taa a fo ntelu ye ko, no to alliance 2 years. Shame on you. Shame on you. Ite le ye ɲiŋ députélu winindi Fooɲi. Billahi wallahi tallahi. A barakoo niŋ a semboo te i la. Fooɲinkoolu le ye Yaya Jammeh nooma. A maŋ ke ite ti. Biriŋ i ko i be londi la députéyaa la, Fooɲinkoolu le loota i ko ite loo la a la, i maŋ baraka. I ye wo le fo. I ko i maŋ soo le faa, i te Fooɲi mara la noo. They don't need you. I faŋo la saatee moolu. Haa! Leadership, a ka sampuloo le set. Bari leader miŋ be naafikayaa la. Leader be a tinna moolu be moolu neŋ na. Leader be a tinna moolu ka bula moolu la ka i threaten. Ite le wo leader siifaa ti. Ka jutu moolu la, moolu ye bataa miŋ ke ɲiŋ patiyo kono jaŋ. Ali be siiriŋ Gambia waatoo. Who know you? Biriŋ Yaya maŋ bo ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ a taata ɲiŋ, a bota ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu ye bataalu miŋ ke jaŋ, biriŋ a maŋ bo Gambia. Ite ye naa naŋ, Fabakary kayitoo ɲiŋ ka a samba Barrow yaa. Ite ye naa naŋ, moolu ye atelu fanaŋ maakoyi jaŋ, moolu ye ali defend jaŋ. Ali ye naa loo, ali ka moolu naafikayaa, ka patiyo dundi ɲoo koto, ka fitinoo ɲere moolu kaŋ. Shame on you. I ko i ka July 22nd. Miŋ na ali maŋ finti July 22nd taa. Biriŋ 1994 coup d'État le keta. A ye development miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a saata audio to, i ye a saata audio to. I maŋ a ke. I maŋ a celebrate, i maŋ a ke. Ka loo ka a fo moolu ye, i ye i threaten. Shame on you. I ka finti ne, i ko ka a fo moolu ye ko, haa, n ka 2 years le diyaamu. Look at you. Look at you. Big shame. Big shame. N ko, ali tooɲaa le fo. Ali tooɲaa le fo Nunu ye. Who is Yaya Tamba? Yaya Tamba, muŋ ne mu ite ti? Hey, niŋ i maŋ bo ɲiŋ patiyo kono, n ko, m be a foroŋ, fo a foroŋ, a maŋ moo ke foro ti, i faŋo jikoo. I maŋ foroyaa. Yaya Tamba. I maŋ foroyaa le, niŋ i keta forodiŋo ti, foroo le ye i wuluu, i be bo la ɲiŋ moolu ɲaato le. Bari i be tara la moolu ɲaato, i be patiyo ruubee la, i be naafikayaa la moolu la patiyo kono. Ite faŋo le mu keebaa naafikoo ti. Billahi wallahi tallahi. Feŋ wo feŋ be naafikayaa la ɲiŋ executive kono, ite le leader ɲiŋ ti. Woto ite le leader naafika keebaa ti. Shame on you, malu te ali la. Malu te ali la. Itelu si loo ali ka Hawa Sanyang ne kele. Shame on you. I maŋ i faŋo kele. I maŋ patiyo faasaa. I maŋ patiyo defend noo. I maŋ July 22nd faasaa noo. I maŋ kuma fo noo APRC la kuu to miŋ regret. Fo ka naa loo ka a fo ko, no to alliance 2 years. Look at you. Shame on you. Itelu moo fuuriŋolu. Ali te kuu bondi la ali faŋ kaŋ. Fo ɲiŋ jeeku noomoo niŋ ɲiŋ kuma kalantaŋ fo ɲiŋ forumolu kono. Ka doolu kooli jaŋ ka wuliyaalu fo i ye, ka doolu kooli jaŋ ka wuliyaalu fo i ye. Fitinoo be warariŋ, fitinoo be warariŋ, moo maŋ a loŋ fitinoo ka bo daamiŋ. A bee mu atelu naafikoolu le ti. Yaya Tamba, nte ye soofaa le, nte niŋ i maŋ kiliŋ. Nte Gambiyanolu ye a loŋ ne nte nene te Yaya jamfaa la. Gambiyanolu ye a loŋ ne biriŋ nte ye Yaya support fo bii n nene maŋ muru n kooma. Gambiyanolu ye a loŋ ne ko ite mu double standard le ti. Gambiyanolu ye a loŋ ne ko atelu maŋ lafi Yaya la, i ka pretend a ye le. Nte niŋ ite maŋ kiliŋ, n niŋ Mankutoo maŋ kiliŋ. Ɲanta kele ke faŋo le kele. I duŋ nte te kele la noo. Nte be president Jammeh le nooma, nte maŋ tara ite nooma. It's very sad ite ke moo la leader ti. This is very disgrace to Northern Alliance aniŋ APRC party bii. Ntelu maŋ leader soto. Leader naafikoo. Leader wuloo. Ka dindiŋolu jahase. Moolu ka loo ka moolu threaten. A bee maŋ suŋ feŋ na fo ite naafikoo. Ite si kuma fo noo nte ye. Ite ye miŋ ne ke APRC, nte maŋ miŋ ke noo. Ale? Ale? I be Hawa Sanyang kele la miŋ na le. Ite si nte kele. Nte be ɲiŋ executive kono, nte te ɲiŋ executive kono. Nte la bara ka taa le ti. Because nte biriŋ i maŋ palaasi dii n na, nte be Yaya support kaŋ ne. N ka da kodoo bondi, n ka a dundi a la patiyo to. N ŋa miŋ dundi ɲiŋ patiyo kono, how many, niŋ n ŋa a calculate bii, biriŋ Fabakary jamaanoo ka naa bula fo bii la. A bee be ɲiŋ Facebookolu to le. A bee be dulaalu to le, a be moolu bulu, risiitolu bee be moolu bulu. N ŋa miŋ ke ɲiŋ patiyo to, i te a ke la noo. I te a ke la noo. Palaasi kuwo ite be miŋ to, n ko i nene te ke feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i te kuu achieve la noo ɲiŋ bankoo kaŋ. I te kuu le achieve la ɲiŋ bankoo kaŋ, feŋ te be naafikayaa niŋ jamfaa miŋ na. I faŋolu be bula la i la jamfaa kono, niŋ naafikayaa, i faŋolu be bula la a kono. Ite mu moo disgrace riŋo le ti Yaya Tamba, pour i ke moo la leader ti. Feŋ maŋ wo loŋ. Keebaa naafikoolu. Ka loo ka a fo ko Hawa Sanyang, haa, Hawa Sanyang, a ka nendiroo le ke teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Atelu naafikinnu. Nendiroo niŋ ite le maŋ a bee saabu baŋ? Biriŋ Faa Jaŋ Jete dunta ɲiŋ executive kono, Faa Jaŋ Jete jeeki cago, aniŋ kotokee niŋ kotokee miŋ be tubaabuduu kono, aniŋ miŋ be kanoo la jee, niŋ jeeki cagolu. Biriŋ ali ye dundi ɲiŋ executive kono, i ye muŋ ne nafaa soto ali ye jee? Safeeri kalantaŋolu niŋ ɲoo ŋunuŋunu kalantaŋolu lemu. A banta. Atelu keta keebaa naafikoolu ti, keebaa wuloolu ti, ali ɲaa be kuwolu la, ali bee naafiki. Ali ka loo ka Hawa Sanyang ne kele. I maŋ a je moolu ko n ɲe diyaamu. N si diyaamu fo n ŋa takisi rip. Haa! N si diyaamu fo n ŋa takisi rip. Because ali maŋ baraka le, ali maŋ soo le faa. Ali maŋ ke feŋ ti. Fabakary niŋ ite maŋ kiliŋ. Ɲiŋ nonsense yaa, niŋ executive nonsense yaa, wo maŋ ke Fabakary waatoo. Ali executive group wo réglé-ta le. A réglé-ta le. Ntelu palaasi te n bulu waatoo n be n na haajoo la. Muŋ ne mu palaasoo ti? N ŋa Yaya muta ŋaniyolu la. N ŋa feŋ wo feŋ soto, niŋ ko tegila, n na kafoo, n bee ye a laa ɲoo kaŋ n ŋa a dii patiyo la. Fo Hawa Sanyang dammaa la kodoo lemu. Bari nte le kafoo loo pour ka maakoyiroo, pour n ko maakoyiroo. Nte la forumoo niŋ miŋ be duŋ na jee, i be duŋ na jee, APRC la maakoyiroo le. Niŋ miŋ moo noo ye finti banta. Niŋ ko tegila, niŋ miŋ maŋ paree ka tegi wo la, n ka i bayi banta le. Ntelu, we don't care, diaspora. They know me. I ye a loŋ ne, n ŋa moo jelu le bayi. I ka minnu fo i daalu to, aniŋ i sondomoolu to, i maŋ kiliŋ. Niŋ i naata naŋ tegila be feŋ wo feŋ, n ka i juuɲaa le bayi banta. I don't give a damn. Niŋ ite taata doolu la ka duŋ. N be duŋ na tooɲaa la, n ŋa taa tooɲaa la. Bari ali la ɲiŋ naafikayaa jeemoo, nte maŋ bula wo kono. Anduŋ n be tooɲaa le fo la ali ye, n ko a niŋ ali bee le denta, ali ka nte le kele. Fo niŋ ali bulata ali la maloo kono, dugutii, dugutii, wuree. Ali be malu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, fo ali ye jaakali. Ite te feŋ achieve la noo ɲiŋ patiyo kono. Doo ne ka dara fii. Executive ɲaatonkayaa kenseŋo i be ke la, i te respect soto la. Moo te i buuɲaa la noo. Ŋa sii. Kaatu i be naafikayaa miŋ na, wo le be warariŋ. I ko i te naafikayaa bula la, ali ka ali ta tenkuŋ na. Ali ka ali ta problemoo bula la kafoo patiyo kono. Every day problemoo. Problem upon problem. Diyaamu kiliŋo maŋ baŋ noo, ite si feŋ achieve noo wo kono. Député le, ite maŋ député winindi noo. Yaya Jammeh la kuwo le ye a tinna biriŋ Fabakary kayitoo samba, fooɲinkoolu bee naata Yaya Jammeh la kuwolu jiibee, i ye karitee dii député le la. I baraka maŋ député winindi noo. Kaatu député le faŋo, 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 i ko i be loo la député yaa la, i ko i te a ke la. I ko i te a ke la la. Shame on you. I ka moolu miŋ bula pour i ye nte attack, niŋ i ye n attack, ŋa a fo le, n be ite le maa la well well. Niŋ miŋ ye n neŋ, n be i neŋ na le, Yaya Tamba, n be ite le neŋ na. Billahi wallahi tallahi, ŋa Alkuraanoo kali. Ŋa n kali kali saba la jaŋ. Billahi wallahi tallahi, moo wo moo fintita audio bondi ka n neŋ, n si i neŋ, ŋa i neŋ fo Gambia bee ye a fo taarikoo ti. Because itelu be naafikayaa bee la. I niŋ i la ɲiŋ executive a bee be ɲiŋ naafikayaa miŋ na, ite le mu i la leader ti. Shame on you. July 22, miŋ na i maŋ diyaamu? Sika ka 2 years le diyaamu, alitelu moo fuuriŋolu. Nte maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu ɲiŋ ti teŋ. Ite ka se Yaya Jammeh kele noo a la partiyo kono. Ite se Yaya compete. I ko i ka Yaya le kele. Because Yaya le ka Habib Seka call, wo ɲaŋ ne wo call. Who are you? Fo Yaya te Habib Seka call? Fo ite le wuluuɲaa ɲiiɲaa te Habib Seka ti? I barakata ate le minna, i ye soofaa ate minna. I maŋ ke jaŋ feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I mu muŋ ne ti? President Jammeh le naata doroŋ a ye ali ke ɲiŋ party, ɲiŋ fenkoo, jamaa le faŋ ko Yaya Jammeh ye ali ke a ti, kaatu Yaya dammaa dammaa te ali ke la a ti. Moolu le ko haa Yaya ɲinnu ke a ti, ɲinnu ke a ti, a ye ali ke a ti. Because wo time confusion be keeriŋ partiyo kono. Fabakary ye moo bee confuse, ate kayitoo saba Barrow, wo coocoo niŋ wo kiriŋ baasoo le be keeriŋ. Shame on you. Naafikinnu. Ali ka nte le kele. Ite se nte kele noo. Nte la tooɲaa fo, ŋa wo fo ali ye. Ali be naafikiyaa, ali fata Habib Seka la. Nte le maŋ tara kampu to. Bari Yaya Jammeh le ɲantoo la, niŋ moo wo moo lafita diyaamu la, a niŋ a se diyaamu. Ate le jamaa ti. Ite executive faŋo ye, ite naafikiyaa je, biriŋ ɲiŋ palaasi ko, ali dammaa le ɲoo kele a la. Ate le muŋ ne keta, muŋ ne mu ali la problemoo ti? Niŋ i maŋ palaasoo samba doroŋ, ite resign la. I ye i foɲo ko ite ye i foɲo, i be naafikiyaa le ke la dindiŋolu teema. Ali be jeegoolu juwolu lipa la. Ali be jeegoolu la faanoolu fara la. Billahi wallahi tallahi billahi, niŋ buloo siita ali, ali daa te tooɲaa fo la. Ali daalu wuliyaa siyaata, ali keta cagoolu ti wo kaŋ. Jeege wo jeege, ali ko le ko naa ŋa naa ali dundi executive kono. Pour que juwolu moomoo. Niŋ batiyaalu be keeriŋ, ali be jeegoolu la faanoolu lipa la, atelu ye wo doroŋ noo. Atelu maŋ dookuu noo partiyo ye. Fo ka dindiŋolu dammaalu dundi ɲoo to. Ka dindiŋolu dammaalu fayindi ɲoo kaŋ. Pour muŋ na? Partiyo bee be dundiŋ ɲoo kono, ɲoo neŋo niŋ problem upon problem, fitina upon fitina, diyaamu upon diyaamu, every time. A bee naafikoo miŋ ite ye a tamba le ti. Ite le naafikoo ti. Ite executive, billahi wallahi tallahi, ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne. Wo maŋ a tinna nte maŋ, ntelu se diyaamu fo ŋa takitiri, n ko fo niŋ ntelu dunta kaburoo kono. Atelu moo fuuriŋolu wolu nteŋ. I ye mooriyaa noo, n ko i ko Fabakary la moolu ye mooroo le sindi i kamma. Ite faŋo ɲoŋ mooriyaa laa te keeriŋ. Ali la groupoo bee mu ɲiŋ mooriyaa, ali noota le. Jalambatu kuwolu lemu, mooriyaa fuuriŋ kuwolu lemu. Ali be dabari, ali maŋ kuu bondi noo ali faŋ kaŋ. Ali be miŋ faŋo domo la, it's a problem. N ko ali be doko doko la niŋ party doolu, ali lafita kodoo faŋo la. Talib Bensouda wolu lemu, fenke wolu lemu, fenke wolu lemu, n ka kumoo siifaa bee le moyi. Ali maŋ foroyaa noo. Biriŋ Yaya be partiyo dii la, fo kodi le be i bulu? Fo ite maŋ a loŋ ko partiyo kodi ti jee? N ko i ye a muta minnu la? Niŋ ali lafita kodoo la, ali maŋ kodi je, ali te resign, ali ye moolu dahandi. But every time, problem upon problem. Ali ka moolu le kele, moolu minnu lafita Yaya la. Haa, baayi Habib Seka lemu, Hawa Sanyang, n niŋ ali te kuu kiliŋ wo to. N niŋ ali te tara la kuu kiliŋ, ŋa tooɲaa le fo ali ye. Biriŋ Bayitullahi la case, ŋa tooɲaa miŋ fo ali ye, wo le jusu janoolu be ali to. Ali bota jee July 26 kono, ali maŋ soŋ ka ŋa a fo ali ye, wo le jusu janoolu, ali ko Habib Seka. N ko ali mu Habib Seka. July 26 kono, fo a maŋ ɲaŋ na celebrate la? Niŋ musoolu ye a celebrate, fo a maŋ ɲaŋ na ke la baŋ? Niŋ Habib ye a la bundaa yele wolu ye, fo a maŋ ɲaŋ na a yele la wolu ye? Ali naafikinnu, ali ka nte le kele, ali niŋ Fa Janje te wo caga kesoo, wo caga kotoo miŋ ye a loŋ ko koko miŋ na keebaa, i ye a feŋo bee fara kotoo taa, fo a juwo ka suleŋ. A be noora la ko sifoo saajiyo. Sifonkoolu, ali hekatu. Wo se nte kele noo. Minnu ye a loŋ ko ali wo taamoo Facebookoo to fo i buka a la real nataaloo faŋo je jee. A ka ke hide Gambianoolu la. I maŋ seneyaa. Ali se loo, ali ka kiyaa le dii la kele. Haa, n ka a kele le, a kana duŋ executive kono. Hey, nte la baa futuuta ali bee baalu ti. Nte le a fo. Nte le barakata ali, n faa le barakata ali faalu ti. Nte le a fo. Because ali maŋ baraka le, niŋ ali barakata ali ka Hawa Sanyang kele muŋ ne la? Atelu barakantaŋ ko jaata koloo. Ali ka Hawa Sanyang kele muŋ ne la? Hawa Sanyang ka a taroo kontu, a ka a dii partiyo la. Ŋa miŋ ke, atelu doolu te a ke la noo ɲiŋ partiyo kono. N ka n na taroo koosi niŋ n na kafoo moolu, ka n buloo faa ɲoo kaŋ ka a dii partiyo la ɲaatotaa la. Ate le muŋ ne ke noo wo to? Ite se Hawa Sanyang kele noo? Ate se Hawa Sanyang complot noo? Ate le moo fuuriŋolu. Shame on you people. Shame on you people. Ali maŋ maloo le soto. Niŋ ali ye maloo soto, ali be régler la le. Malu te ali la. Ka loo jaŋ ka moolu disturb jaŋ ka ɲiŋ jeegoolu taa, ate se nte niŋ jeegi laa noo. Ɲiŋ jeeki nooriŋolu. Minnu ye a loŋ ko aniŋ i ye paree, i buka a loŋ i ye miŋ ne duŋ. Bee be sunkaŋ na ɲoo kaŋ. Ali la ɲiŋ executive jeegoolu be sunkaŋ na ɲoo kaŋ ko sifoo saajiyo. Maafi jaaroolu niŋ Tambajaŋ fenkoolu, netetuwolu, juwolu be sunkaŋ na wo la. Ali se loo, ali ka nte le provoke. Ali se nte provoke noo. Niŋ i maŋ a je moo bee be ali coocoo la. Moo bee be ali la wuliyaalu niŋ ali la naafikayaalu fo la. Shame on you. Ali ye maloo bula ali ɲaa kono. Keebaa naafikoolu. Nte saayiŋ nte kele noo APRC, nte niŋ commander in chief lemu. Yaya Jammeh. Nte niŋ wo le, nte maŋ tara atelu nooma, atelu ye atelu sindi jee doroŋ. Nte be wo le ɲaama. Biriŋ Fabakary waatoo niŋ kuu wo kuu keta n ko ali ŋa national executive jiibee. Bari atelu ɲoŋ same people. Fabakary a buloo be santo, kayitoo doroŋ ne mu doroŋ. Aniŋ wo time n ka kodoo dii a la, n ka a dii a la Yaya Jammeh kuwo la. Nte buka a dii Fabakary faŋo la, n ka a dii Yaya Jammeh la kuwo la. Puru patiyoo, a ye patiyoo samba. A naata kayitoo dii Barrow la, wo le ye problemoo naa feŋ ntelu niŋ Fabakary teema. Wo le ye a tinna a ye nendiroo soto nte bulu because n bataata niŋ patiyoo kono le. Atelu 419-alu. Atelu 419-alu. Shame on you, itelu ye a tamba i niŋ i la ɲiŋ kafoo. A bee cagayaa niŋ moo fuuriŋ kuwolu. Cam. Atelu ɲoŋ moo kuruŋo, atelu ɲoŋ moo fuuriŋo, a te fooɲi bankoo kaŋ. Joolaalu bee ye i buloo kuu ye a dii atelu le la. Fuurindiŋyaa niŋ tapaleeyaa niŋ musudiŋyaa niŋ kalantaŋyaa niŋ kuu fuurinkelu doroŋ. Ali be jeegoolu taa la, ali be taa i dundi la executive kono, puru ka taa i musu kuu la mu. Kaatu nte maŋ a loŋ miŋ ne mu ali la problemoo. Ali maŋ kuu régler noo, ali be doolu call la teŋ, ali be doolu voice la jaŋ, ali be doolu naafikayaa la jaŋ, ali be doolu voice la jaŋ. Ntelu maŋ a ke la, ntelu maŋ a ke teŋ. Haa, nte nteŋ. Abibu lemu, fenke lemu, haa, Lamin Sise, kaari lemu, fenke lemu, nte, way, way. Atelu maluta ali la. Aniŋ kaŋo la cagoolu. Wolu le ka malu ka tamba atelu la. Moo fuuriŋnu. Kafoo ti kafoo, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi kafoo moolu. Ɲiŋ luŋolu kono, n be busy-riŋ baake le, ali bee wo loŋ na niŋ Kiyaa Lady dunta ɲaamiŋ, n ka finti wo le ɲaama. Bari Gambia, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Noto Alliance, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Haa. Aniŋ miŋ maŋ tara Noto Alliance. Feŋ wo feŋ ye solidarity ke, ŋa ali bee la audio moyi le, n maŋ audio bee reply noo. Forum wo forum diyaamuta a kuu la ŋa a moyi le. N maŋ i bee reply noo le doroŋ, n maŋ i siyaa noo. Bari ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Ali ye miŋ fo wo loŋ, diyaamoo n te a bula la. Haa, anduŋ, rally ɲiŋ na kuwo ali ŋa keep it up. Haa. Rally ɲiŋ na kuwo ali ŋa keep it up. I lafita rally la tiɲaa na. Ali kana i mind. A bee naafikayaa mu ye a tamba. Moo kuruŋ baa ɲiŋ mu moo jawu baa le ti. Ɲiŋ. Moo kuruŋ baa, moo jawu baa, i ko i ka nte le kele, i ka i faŋo le kele. Shame on you, ite maŋ i faŋo le loŋ. Fallonbaliyaa masiiboolu ti. Atelu, cam la kati. Atelu maŋ ali faŋo le loŋ. Moo nooriŋ baalu, atelu. Cagayaa moolu la patiyoo kono, ali maŋ tara feŋ daa to, ɲiŋ jeegu nooriŋolu, i juwolu bee be sunkandiŋ. Ali maŋ kala bulandi, ali maŋ patiyoo régler noo, luŋ wo luŋ fitinoo loŋ, luŋ wo luŋ diyaamoo loŋ. Ali ye Yaya Jammeh faa maloo la. Ka moolu bee disgrace jaŋ maloo la. Moo fuuriŋnu. Haa? N ko, rally ɲiŋ, moolu miŋ be asobi, ali taa asobiilu taa. Ali asobiilu taa, ŋa baa futoo tandi ɲinnu moo fuuriŋolu la. Fo ɲinnu la jamaa ti. Kuu kiliŋo maŋ baŋ noo patiyoo kono, fo ɲinnu be muŋ to le? Moo si tara UDP kono, i ka Yaya Jammeh against. Moo si tara naka, i si Ousainou Darboe against. Moo si tara UDP ko Ousainou niŋ kaari maŋ ɲaŋ na diyaamu la. Jamaa le be wo ke la? I maŋ i bitoŋo loo. Ɲiŋ moo fuuriŋolu ti. Ɲinnu maŋ laa Ala la, i maŋ laa feŋo doroŋ. Aniŋ cagayaa koolaa moolu la patiyoo kono. I ko i ka Awa Saaɲaŋ ne kele. Janniŋ ali be Awa Saaɲaŋ kele la, ali tooɲaa la. A ko nte ye Abibu Seka against. N te a against la. July 22nd, niŋ ali maŋ a celebrate, n be tooɲaa le fo la ali ye. Nte be July 22nd le kono. Kaatu nte be Yaya Jammeh le nooma, niŋ i ye a je niŋ bankoo develop-ta July 22nd nooma. Niŋ i ye a je ko APRC July 22nd, Ala taa koolaa wuluŋ naa a si keta. Atelu moo fuuriŋnu. Haa? Atelu moo fuuriŋolu. Moolu la rally miŋ ka naa a be ke la le. Niŋ a diyaata Ala subhanahu wa taala ye, mansoo miŋ ye daaroo ke, wo doroŋ ne si a bayi noo, bari a maŋ ke atelu moo fuuriŋolu ti. Cagayaa koolaa keebaa huloolu, keebaa naafikoolu. Aniŋ ali la ɲiŋ jeegu nooriŋolu. I juwolu be noora la ko muŋ. Niŋ programoo siita, i be noora la ko siifoo, i te a loŋ na ka muŋ paree siifaa la faŋo ke. Atelu executive-olu. Cam! Diyaamoo, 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 billahi wallahi, atelu. Tiiɲaaroo keta le. Haa? Ka nte kele, ali be nte kele la, nte le baata ali ti. Nte le ali noo media la, niŋ ŋa ali muta ɲiŋ Facebook o to. Kaatu ali la kaasoolu le be tee la, ali la kaasoolu be moolu bulu, moo moo ka kali la ali kaŋ. Ali be naafikayaa miŋ na be kene bala. N ko, moolu la rally le ka naa, rally ali bula ye diyaamu. Ali diyaamu fo i ye fara waaci. Bari wo maŋ a tinna niŋ rally maŋ ke. Moo fuuriŋnu. Ka moolu disturb jaŋ haasidiyaa niŋ tribalist fuuriŋ keseyaa la. Ali maŋ kuu bondi fooɲinkoolu kaŋ, nonsense yaa diyaamoolu la, kalantaŋyaa la, kuma kalantaŋ foo la. Yaya Jammeh be siiriŋ Equatorial Guinea. Ali moo fuuriŋmaalu. Niŋ a dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, ali bee si ali daalu soroŋ, juwolu be soroŋ na, wolu kariyaa doolu la. Ali be fooɲi bula la, ali ye bori. Motherfucker, ye a koolaa, moolu bataata diyaamoo le. Wo le ye a loŋ kalafi baamaa teelaalu. Feŋ te ali la niŋ haasidiyaa niŋ ali la niŋ kalantaliyaa. Ite ye a tamba niŋ i la kabu duwoo moolu. Fooɲi bee tookuyaa niŋ problemoo la. Problem upon problem. Problem upon problem. Moolu maŋ a loŋ kesamaa ye teŋ. Soronto jiyo ka taa tenkuŋ. Caga ye a koolaa. Niŋ a ye niŋ jeeki doolu koolaa, niŋ jeeki doolu be teŋ, niŋ jeeki doolu be. I la groupoo be muŋ cagoolu le. Jeeki kumandoolu niŋ feŋke, niŋ keebaa cagoolu. I bee caga, caga upon caga, caga plus caga, a bee caga, i la niŋ musoolu. I be jeeki noomoo la. Niŋ i ye ite je doroŋ, i ye ite call, i ye voice o ke i ye. Kaari, n lafita i fanaŋ ye duŋ executive kono. Niŋ i berete, niŋ i benta ɲoo kaŋ, i ye ɲoo buudaa fadi. Taw, taw, jeegoolu la waŋolu mama, raw, raw, raraw, raw, raw. Hee! Fabakary. Fabakary ye tiɲaaroo ke. Fabakary Tombong Jatta, i maŋ ɲaŋ na kayitoolu dii la Barrow la nuŋ. Teŋ nuŋ, ite be tu la niŋ patiyo to doroŋ. Fo janniŋ Ala be niŋ i ye a je meŋ ke la ɲaa. I ye tiɲaaroo ke. Ɲinnu miŋ naata n kaŋ. Fabakary. Ɲinnu doolu miŋ naata. Tombong, tiɲaaroo be keriŋ. Niŋ wolu wonteŋ de, ite party kayitoolu ɲika, i taata a dii Barrow la, ŋa a fo i ye le. The mighty party of APRC. Fabakary, ɲiŋ problemoo bee telefoŋo ye a dii nte la. Kaatu ntelu maŋ ɲinnu faŋo bo dulaa le loŋ. Ɲinnu be ɲiŋ drama boy, drama girl yaa miŋ na, ntelu we tired. Tombong Jatta, tiɲaaroo keta. Moolu la patiyo kayitoo i taata a dii Barrow la. Niŋ moolu naata naŋ, niŋ kataatoolu jiibee, niŋ kataatoolu, niŋ 419 naata. I bee mooriyaalaa niŋ kuu fuurinkee, ali taa ali ye kuu bondi ali faŋ kaŋ. Ali ye bo moolu nooma jalanbatoolu niŋ ka moolu mooriyaa, ka moolu suutankayaa, ali be sapu la moolu ye, ali moo nooriŋolu. Ali i miira ali la kaburoo la. Ali ye fata wandi diŋ dookuwo niŋ tilimbaliyaa la. Ali si a loŋ ko moo bee buka maa de. Niŋ ali ye moo wo moo maa, doolu si i buu, buwo be domo la, a te a baayi la. Moo si a la buwo domo. Ali moolu dahandi. Ali moolu bula. Ali tanteŋ Ala ti. Abibu Seka, Abibu Seka, ka moo bee problem jaŋ. Niŋ rari niŋ kanaana. Problem upon problem. Haa? Rari moolu ye asobi saŋ, asobi saŋ. Niŋ rari be ke la ripu rapa rapa. Ripu rapa rapa. Rari be ke la wo le ti ripu rapa rapa. Rari niŋ full time. Full time niŋ rari niŋ. Kunseŋ kunna wala rari niŋ. Kunseŋ kunna, niŋ i maŋ kunseŋ beroo le kuŋo ye feteŋ. Rari mu wo le ti. Haa. Ribi raba raba. Moo fuuriŋ. Rari doroŋ ne ate be niŋ diyaa meseŋo la, aniŋ bii ko ite i foɲo. Ko ite bore ye a tama moo wo moo ye nte neŋ. M be ite le neŋ na fo ŋa i waasi. Batu doroŋ. Ka ali ɲaamaa taa. Ali ko ali te moolu dahandi la. Haa? You are very foolish. Ne moo fuuriŋ baalu le ti atolu. Atolu, niŋ rari niŋ, ali lafita wo le baayi la, bari niŋ rari be ke la ribi raba raba. Ribi raba raba. Niŋ rari be ke la wo le ti. Ribi raba raba. Duuti, duuti, wure. Sooleŋ dawu, duŋ daw. Waaw, sooleŋ dawu, duŋ daw nak. Ribi raba raba, niŋ be ke la wo le ti. Kunseŋ kunna, a ka kunna wo le ti. Bari i kuŋo seŋ beroo la, a ye kuŋo feteŋ. Ali kuŋo le be janjaŋ na. Rari niŋ beroo le ti. Ribi raba raba, wo le mu niŋ rari ti. A naa ne, xol yi ñooy dog. Ali te kuu achieve la noo, ali te kuu ke la noo, ali maŋ rari organize, ali maŋ feŋ organize fo musu kuwo. Ali ye wo le organize noo, musu kuwo. Haa, musu kuwo doroŋ. Niŋ batiyaalu be keriŋ, i be i la faanoolu finjaŋ na, i be i la waŋolu finjaŋ na ali ye. A finjaŋ. Ali yeroo finjaŋ na baŋ, a finjaŋ. Yaara ye a finjaŋ noo le, a finjaŋ. Tikolu be finjaŋ na, waŋolu be finjaŋ na, ali ye wo doroŋ noo. Ribi raba raba. Niŋ rari be ke la wo le ti. Ribi raba raba. N ka wo le fo ali ye. Kunseŋ kunna. A ka kunna wo le ti. Bari kunseŋ bere la. Wo ka kuŋo le janjaŋ. Moo fuuriŋnu. Atolu. Billahi wallahi tallahi. Ke ɲanta yaamina moolu la patiyo kono. Moo fokinaasi. Ka taa i ɲika. Niŋ jeeki nooriŋolu. Kaari naa ŋa i dundi pati. Ali maŋ tara dookuu la fo jeeki musu kuwo. Moolu bataata diyaamoo la. Atolu moo fuuriŋ baalu le ti. Kodoo ye diyaa le, feŋolu ye diyaa le, ali ka ali taa ali faŋo muta le. Ka patiyo bee dundi ɲoo kono. Haasidiyaa niŋ naafikayaa la. Rari be ke la le full time, ali maŋ bee moo kende maa be, Ala ye niyo futandi ali. Atolu le jamaa ti. Ɲiŋ de ali ka samaa le jinji. Ali maŋ kuu bondi noo ali faŋ kaŋ, ali maŋ kuu ke noo patiyo kono. Ali maŋ feŋ ke noo patiyo kono. Moolu ko i be a ke la, ali naafika maa, niŋ ali haasidi maa. Billahi wallahi tallahi, ite, atelu. Ye a tamba ite ɲoŋ naafikoo, a te Gambia sampu fo niŋ bankoo bee, ite le naafikayaa taa bee ti. Bari niŋ moo wo moo ye nte neŋ i la kuwo, m be nendiri ke la i la. Billahi wallahi a be ke la taarikoo ti. A fo i ye finti i ye n neŋ. I ye a loŋ ite le ka i call. I ka a fo i ye taa kaari maa, taa kaari maa, taa kaari maa, nte maŋ a kalamuta. Ali la kabudu wo le ka wo ke. Itelu naafikinnu. Haa? Ɲiŋ patiyo bee dundi moolu ye ɲoo kono. Diyaamu open diyaamu. A bee naafikayaa. Keebaa wuloolu, keebaa naafikoolu. Cagayaa doroŋ. Jeegoolu be kuruŋ bombo la, ali be i la faanoolu lipa la. Ali te tooɲaa fo la. Moolu batandi le jaŋ, i fidde fitinoo la. I fidde diyaamoo, i fidde diyaamoo. Kafoo ti kafoo, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Ŋa kafoo bee tentu, ŋa ali bee jayi. Aniŋ moolu miŋ bee solidarity ke. Ka n call wo, ka messageolu kii naŋ, m maŋ ali bee taa reply noo. Bari ŋa moo bee tentu, ŋa ali bee jayi, ali bee ye a baraka, Noto Alliance. Ali ali tee siti rari niŋ full time loŋ. I maŋ baraka niŋ soofaa-bali diŋolu. Baraka n tannu ko jaata kolo. Ka moolu disturb jaŋ doroŋ naafikayaa la. Haa, rari niŋ i be wo le kele kaŋ teŋ. Ali ŋa make sure rari niŋ moo be asobi miŋ saŋ, ali asobiilu saŋ. Rari niŋ ŋa baa futoo tandi ɲiŋ moolu la. Ɲiŋ moo fuuriŋ baalu le ti, ɲinnu mu moo kuruŋ baalu le ti, ɲinnu mu moo jawu baalu le ti. Ɲinnu ɲoŋ moo kuruŋo te Gambia history kono. Haa? Fo ɲiŋ bee tookuuyaa le niŋ talanteyaa. Gambia bee be ŋunu-ŋunu la. Ɲinnu mu moo fuuriŋolu le ti. Haa? Ɲinnu niŋ Fabakary maŋ kiliŋ de, ali ŋa tooɲaa fo. Fabakary ma, a ye kayitoolu dii Barrow la doroŋ, wo le ye a niŋ moolu kuntundi jaŋ. Bari a la leadership niŋ ɲinnu maŋ kiliŋ. Ɲinnu duŋ be ɲiŋ kalanteyaa miŋ na, moo maŋ i kalaŋo loŋ noo. Elders Committee fuuriŋolu, wolu faŋo bee ke naafikoolu. Haa? Tiɲaaroo keta. Ŋa n na kumoo daŋ jaŋ, kafoo moolu. Ali a baraka rari niŋ full time loŋ. Nte wo kay, m maŋ foɲo diyaamoo la. Ɲinaŋ ne m be ali waasi la. Batu faŋo paree ali kamma. Facebook o faŋo. I ye a loŋ ɲiŋ luŋolu kono n ɲanta sii la wo to. Gambia ye n batu, m be miŋ fo la ali la kuwo to. Niŋ n ko wim, audio n ka miŋ bondi, i ye a loŋ Gambia bee ka a moyi le. Facebook fanaŋ niŋ n ko wim, i ye a ke audio to. Moo fuuriŋolu. Atelu. I si Gambia taama, i te ali ɲoŋo je la. Yoo, n naata muruŋ naŋ ne koteke, ŋa kumaŋolu le lamoyi, kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko i be keriŋ. Lamin Ceesay i ko, Solidarity Hawa Sanyang, a tooɲaa le mu. N ko a ye a tooɲaa la, a tooɲaa la, a tooɲaa la. Niŋ i ye i miira, i buka i miira koteke. Kaatu niŋ i ye a juubee, moo miŋ jarita bondi la palaasoo to, moo miŋ jarita ka bondi palaasoo to, niŋ i ye wo je i ka wo le noo, bari miŋ fanaŋ maŋ jari ka bo palaasoo to, niŋ i ye wo je, hani niŋ i ye a tara ko i keta dindiŋo ti walla i keta keebaa ti, moo maŋ ɲaŋ na ka wo fo i ye. Moo maŋ ɲaŋ na ka wo fo i ye. Hawa Sanyang be looriŋ loodulaa miŋ to, a niŋ a la kafoo moolu. Wallaahi, m bee le ŋa wo je ɲoo la, m bee le ŋa wo seedeyaa ɲoo la, m bee le ŋa wo loŋ ɲoo la, m bee le ŋa wo karamuta ɲoo la. Hawa Sanyang niŋ a la moolu ka miŋ ke kabiriŋ tomboŋ jamaanoo, komi ŋa a fo ɲaamiŋ kunuŋ, na audio ŋa a fo ɲaamiŋ ko, Hawa Sanyang niŋ a la moolu be loodulaa miŋ to kabiriŋ tomboŋ na jamaanoo, fo bii i be looriŋ wo le to. I be looriŋ jee le to. Hawa Sanyang niŋ a la moolu niŋ wolu parakasita APRC kono, wallaahi n si boyi fo n daa ye bankoo muwa. Kaatu a moo te jee miŋ be loo la ɲiŋ pati jee, miŋ ka wo kodi siifaalu kii la ɲiŋ. A moo le te diaspora miŋ be a ke la. Nte le ŋa a fo, a moo te jee miŋ be wo kodi, Hawa Sanyang niŋ a la moolu ka miŋ ti kii naŋ. A moo te diaspora miŋ be wo ke la. Woto, ali ŋa tooɲaa faasaa noo. Ali ŋa tooɲaa faasaa. Niŋ tooɲaa naata, ali ŋa tooɲaa faasaa. Tooɲaa le ye misilimoo nafaa. Misilimoo taa mu tooɲaa le ti. Misilimoo, i ɲanta a kata la le i ye baluu tooɲaa kaŋ. Hani feŋ te i bulu, waaye Ala ɲanta tara la i bulu le, aniŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. Hani feŋ te i bulu, i ɲanta Ala soto la le, i ye kiilaa soto, sallallahu alayhi wa sallam. Bari i ɲanta kata la le i ye baluu tooɲaa kaŋ. Tooɲaa le ye misilimoo nafaa. Bari saayiŋ, ɲiŋ jamaani labaŋo na kuwo ye nte jaakali. Haa. Jamaani labaŋo na kuwo moolu ye n jaakali. Haa. Jaliba ko di jamaanoo saama le ye nte miira de. Haa. Baawo misilimoolu ko i te baluu la tooɲaa la. Feŋo ye m bee batandi. Feŋo ye moo bee batandi. Feŋo ye moo bee la misilimoyaa tiɲaa i buloo kono. Ɲiŋ feŋo duŋ ka baŋ ne. Feŋo, a ka baŋ ne de. Bari tooɲaa, ŋa wo tara duniyaa kono le, n duŋ be a tu la le. Tooɲaa, ŋa a tara duniyaa kono le, n duŋ be a tu la le. Duniyaa loota tooɲaa le kamma, n duŋ a be baŋ na tooɲaa le kamma. Woto hadamadiŋo misilimoo, Ala maŋ moo bula naŋ feeyaa la duniyaa kono. Hadamadiŋo i keta ɲaa wo ɲaa, keebaa, niŋ i ye a je daamiŋ be tiɲaa la, keebaa ka dadaaroo le ke, keebaa buka tiɲaaroo ke. Keebaa ka ke dadaarilaa le ti, dereŋo le loŋ. Keebaa ka ke dadaarilaa ti, keebaa buka ke tiɲaarilaa ti. Bari nte wo jaakalita nooto Alayansinkoolu la kuwo la. Tomboŋ jamaanoo, ntolu maŋ ɲiŋ loŋ de. I niŋ i la kumbeŋ, i jamaanoo maŋ ɲiŋ loŋ. Haa. Jaata Njaay tubaaboolu teeroo. Tomboŋ Jaata jamaanoo. Hani ɲiŋ meseko maŋ tara. Fo kabiriŋ a payita a la janfantuyaa la. Loŋ. A niŋ a la kuruyaa. Loŋ. A naata ɲiŋ maaɲaa siifaa ke naŋ. Bari Tomboŋ na jamaanoo, aniŋ kaŋ kiliŋ ne be APRC kono. Tomboŋ na jamaanoo, kaŋ kiliŋ ne be APRC kono. Bari saayiŋ APRC jaakaloo warata. A jaakaloo warata. A jaakaloo warata. Je, executive faŋ, faŋ, Yaya Jammeh ye minnu tobeŋ ka i ke executive kono. Ali naata ali la fansuŋ dookuwo ke, ali naata ali la fansuŋ moolu tomoo ka i ke executive kono. Moo wo moo, ali be a dundi la executive kono. Moo wo moo be a saɲoo wuli la, nte be executive kono. Fo executive ɲiŋ joo le be jee baŋ? I ka ali joo le. Executive, ali be ɲoo ɲiiti ɲaataa kaŋ miŋ na, i ka ali joo jee le baŋ? Janniŋ i be doo bondi la palaasoo to, ite joo te ite jee, joo te wo maarii jee, saayiŋ ite le wo bondi wo palaasoo to, wo nafaa le ite. Fo fantoo kuyaa doroŋ. Because ite wo bondi jee, wo duŋ wo le, wo ka miŋ noo wo patiyo to, ite hani wo talante, hani wo faa diinoo, ite maŋ wo noo wo patiyo kono. Ite be wo bondi la wo kafoo kono, wo executive kono, pour muŋ ne? Haa? Ite ye moolu tara le executive miŋ kono, i naata i ye ite kundi jee. Ite be wo maarii bondi wo patiyo kono pour muŋ na? Naata naafikiyaa niŋ konnanteyaa niŋ haasidiyaa ti jee. Hawa Saaɲaŋ duŋ ye miŋ noo a niŋ a la moolu. Ali ɲanta, niŋ ali maŋ ɲiŋ, hani ɲiŋ ɲaa te tenturu suu ko, bari a ɲanta tara la jooru suu le. Haa. Hani ali maŋ Hawa Saaɲaŋ tentu, ali ye a jayi. Walla ali ɲanta a joo la la ɲiŋ ɲaa la le. Hawa Saaɲaŋ niŋ a la moolu ye a noo, kabiriŋ Tomboŋ jamaanoo fo bii, i maŋ i daha. Kabiriŋ Tomboŋ jamaanoo fo bii, Hawa Saaɲaŋ niŋ a la moolu, niŋ i be kodoo kili naŋ, 100,000 niŋ feŋ noŋ, 100,000 niŋ feŋ, 100,000 niŋ feŋ noŋ, 100,000 niŋ feŋ. Wo dammaa le maŋ ali wasa. Ali ka ali naa duuma jiibee, ali santo jiibee, ali ɲiŋ wandi diŋo taa, ali ye a bondi executive kono. Ali maŋ a bondi daliili kaŋ. Nte wo jaakalita le kala. Sene tantaŋo yelemata jambadoŋo to, wo keta jaakaloo ti. Jaakalita le ko. Muŋ tuma le suwo kuuta fo fanoo keta fo n maŋ ɲoo suutee? Muŋ tuma le suwo kuuta fo fanoo keta n maŋ naa ɲoo suutee noo koteke? Bari n ɲanta ɲoo suutee la le kunuŋ de. N ɲanta ɲoo suutee la le kunuŋ, kabiriŋ kunuŋ, ntolu le be jee fo bii. Woto n ɲanta muŋ na a tinna kunuŋ ŋa ɲoo suutee, bii n maŋ naa ɲoo suutee noo koteke? Ɲiŋ naafikiyaa ti jee. Ali ali hakkiloo tu de. Ɲiŋ mu politikoo le ti de. Ɲiŋ mu politikoo le ti. Politikoo noota baake. Ali ali hakkiloo tu. Ali patiyo taamandi niŋ tooɲaa la. Ali patiyo taamandi niŋ tooɲaa siloo la. Tooɲaa le ntolu faŋo bee nafaa, tooɲaa le ntolu newto Alliance, tooɲaa le be n samba la ɲaato de. Bari ɲiŋ mesik mesikoo, ɲiŋ miini maanaa, wo maŋ ntolu samba ɲaato, a maŋ n samba dulaa to. Ŋa wo fo ali ye ko, Noto Alliance, n fele n keta turubaa doo ti. N be muruŋ muruŋ na Noto, n maŋ taa ɲaato, n maŋ taa kooma. N maŋ taa ɲaato, n maŋ taa kooma, muŋ ne jarata wo la? Miŋ ye patiyo dii ali la, a ye a dii ali la le ko, ɲinnu de, niŋ ŋa ɲiŋ patiyo dii ɲinnu la, i be a dookuu la noo la. Bari, domandiŋ Tomboŋ wolu bi naa fusiyaa la ali ti ko. Tomboŋ Jaata niŋ a la moolu, domandiŋ i bi naa fusiyaa la ali ti ko. Ali la kuwo maŋ moolu ɲaa faa de. Ali la diyaamu meseŋo siyaata, ali la kuu manarankee kee siyaata. Ali maŋ patiyo samba noo ɲaato tuma la meŋ na, ali maŋ Babili la patiyo samba noo tuma la meŋ na, ali be ŋiiri ŋaara siyandi le Noto Alliance kono. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo maŋ beteyaa. Ali ŋa tooɲaa sabatindi. Ali ŋa tooɲaa sabatindi patiyo kono, patiyo ye taa. Ali ɲoo bayindoo bula, ŋa ɲoo keloo bula, ŋa ɲoo haasidiyaa bula, ŋa ɲoo koritewo bula, ŋa ɲoo dabaroo bula, ŋa ɲoo bayindoo bula suutankayaa kono. A maŋ nafaa soto. Hadamadiŋo, i si i miira i la laakira le. Ko n te tu la jaŋ. Niŋ miŋ ye wo concept ko i feŋ wo feŋ i be a ke kaŋ i ɲoŋ misilimoo la, wallahi i te tu la jaŋ, luŋ be siiriŋ i be a feesi la le. Anduŋ janniŋ i ka faa, Ala be a yankankatoo bondi la i bala. Woto i te kuu jawoo ke la i ɲoŋ misilimoo la. Ali kuu jawoo keelu bula, ali ɲoo keloolu bula, ɲoo bayindoolu bula. Ali ŋa concept, ŋa n na patiyo dookuu, a ɲanta dookuu la ɲaamiŋ, ko Babili Mansa lafita a la ɲaamiŋ. Ali ɲoo bayindoo bula, ali ɲoo korite bula. Ali ɲoo keloo bula. Haa? Ali ɲoo haasidiyaa bula. Hawa Saaɲaŋ, ali be a bondi executive kono pour Hawa ye miŋ noo de, nte wo maŋ moo je, Gambia warata a doota, n maŋ moo je miŋ ye a noo de. Hawa Saaɲaŋ niŋ a la moolu ye miŋ noo, kantu, Alkuraanoo ko ala kulli sabab. Niŋ Hawa Saaɲaŋ maŋ feŋ noo, Wo to a la moolu, wolu ye feŋ noo le. Niŋ i ye a je ŋa wo fo, niŋ i ye a je ŋa wo fo, niŋ Hawa Sanyang maŋ feŋ noo, wo to a la moolu ye feŋ noo le. Moolu le be Hawa Sanyang kooma, aniŋ minnu ka kuu ke, aniŋ minnu ka kuu kafu. Hadamadiŋo, i dammaa buka kuu ke noo fo i ye, fo i niŋ moolu le ye a ke. Wo to hadamadiŋo, i foloo mu moolu le ti, i labaŋo mu moolu le ti. I kari kiliŋ mu i faŋo le taa ti, i kari kiliŋ mu moolu le taa ti. Wo to Hawa Sanyang, haa, ali ɲanta i miira la baake executive o. Ali ɲanta i miira la le. Hawa Sanyang niŋ a la moolu ye a noo ali ye le de. I ye a noo le de. Ali ye boko dabo jamaa domo Hawa Sanyang na kodoo, a niŋ a la moolu la kodoo to de. Ali ye boko dabo jamaa la domo de. Ali ali hakkiloo murundi kooma baŋ. Haa, ali ye i miira, ali ali hakkiloo murundi kooma. Hawa Sanyang na kuwo, ali ye juubeeri ke a la. Ali ye juubeeri ke ɲiŋ musundiŋo niŋ a la kafoo moolu la de. Haa. Miŋ be a tinna alitolu be a bondi la executive o kono. La ilaha illa Allah, alitolu lafita ntolu la patiyolu sondondi la. Noto Alliance, ali lafita n sondondi la le. Because niŋ Hawa Sanyang niŋ a la moolu ye i daa bondi Noto Alliance la kuwo to doroŋ, wallahi, APRC te jari la feŋ na koteke. Ɲiŋ patiyo te jari la feŋ na koteke. A be duweŋ na le, because patiyo, hadamadiŋo, moolu le ka patiyo samba, bari patiyo fanaŋ buka taa noo kodoo kooma. Patiyo buka baluu noo kodoo kooma. Niŋ i ye hadamadiŋo soto, niŋ i maŋ kodoo soto, patiyo te taa. Patiyo te taa. Wo kodoo duŋ, niŋ moolu le ka wo taa, i ka a bondi, i ka a ke i la patiyo kunto. Niŋ wo moolu, ali ye wolu bee bayi ali faŋ bala, ali be teeri la le ko. Miŋ taa mu patiyo ti, ali be a sondondi la le de. Ali be a sondondi la le de. Ali be a sondondi la le. Woto kuwo miŋ si naa patiyo la sondoo samba naŋ, ali kana wo kuwo maa. Ali kana a jeemaa. Ali kana a jeemaa de. Ali Hawa Sanyang niŋ a la moolu bula. Ali ka foto kafonkoolu bula. I be i la deemaaroo miŋ na, ali i bula. Ali Hawa Sanyang murundi forum o executive o kono. Wo le mu ntolu niŋ alitelu bee la kayiroo ti. Ɲiŋ musondiŋo ka a kata la niŋ a la ɲiŋ moolu de. Hani ɲiŋ ɲaata joori suwo, ɲiŋ te tara la tentu suu le. Ɲiŋ musundiŋo ka a kata la niŋ a la ɲiŋ moolu de. I ka a kata le. I be looriŋ APRC le kuwo la suutoo niŋ tiloo. I ka miŋ noo, wallahi, hani diasporanka doolu buka wo noo, Hawa Sanyang niŋ a la moolu. Hani ntelu Gambia diŋolu miŋ be jaŋ, ntelu APRC diŋolu miŋ be jaŋ, Hawa Sanyang niŋ a la moolu ye miŋ noo, ntelu maŋ a noo. Maŋ a noo de. I ka miŋ dii ali la, ntelu miŋ be Gambia jaŋ, ntelu buka wo kodi dii ali la. Woto, Kumba way ɲamboo le wo ti de. Ali be miŋ na, ali si la kendoo taa ŋa bula ali nooma. Bari ali siloo miŋ ka wonteŋ de. Ŋa ali kontoŋ, wasalaam, wo le mu n na kumoo ti.